Halleluiah. Halleluiah. I damtek hia guai? Topan cidamtakin ah ama biakbuk hong zuan kiksak ahih manah Topan minthanna khempeuh tang masa ta hen. Na vekpi un shalom, shalom ci-in khat le khat na khut mai uh na kibeng ni vo, om sun tengin ah. Amen. Shalom, shalom, na vekpi un ah shalom maw. Topan cidamna hong pia, ama hoihnate hong musak, tuni-in ah a biakbuk siangtho sungah hong kaikhawm Topan minthanna khempeuh tang masa ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing ei maw, tua khit ciangin ah hunamna hong nei ning. Isaiah a lian 61 a neu 10na panin ah, 10na maw. Topa hangin nakpitakin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin ka kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cih leh zipipa puan hoih tawh kizemin, mothaknu a suang manphate tawh a kizep mah bangin, amah in hotkhiatna puanpi kei hong silhsakin, thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. Halleluiah. Eite dik lopi i hih laitakin ah Topan ama dikna puanpi tawh hong tuamin ah, tuni-in ama maiphate zong thei dingin ah, cidam ludamin ah ama biakbuk siangtho hong zuansak i biak Topan ah minthanna khempeuh tang ta hen. In ah ken thungetna hong nei ning e, hunamna thungetna maw. Tua khit ciangin ah siapa, Sia Piang in ah Bible study hong nei ding, ama man ciangin ah a huam thungen Upa Hau Khan Thang maw, Pa Thang in ah hong zom in cin, tua ciangin ah praise and worship ten hong zom to suak ding hi ci hong pulak nuam ing e le thungen ni. Itna vangliatna tawh kidim ka nuntaknate hong cing hong kem tawntung Topa, nangmah hoihna le nong kepnate hangin ah tuni-in na tate nangmah biakbuk siangtho sungah cidam ludam takin ah nangmah bia thei dingin Topa aw nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Kal khat sung tawntung sepna bawlna le sungtum pusuahnate ah haksatna tuamtuam Topa tuak om mah ta le ung, Topa nangmah in tuate sungah Topa bittakin a hong kemin ah nangmah ompihnate Topa hong musak na hih manin nuamin na min kong phat uh hi. Tuni-in Topa hih hun sungah na Kha Siangtho in kote tawh hong omkhawm a, nangma tonpihna angvanna hangin ah hunte kipat laizang a tawp dong buaina haksatna om het loin ah Topa nangmah phatna biakpiakna pahtawina le nangmah kammalte ka lungsim sungah Topa ka lungngaih uh ciangin nangmah Kha Siangtho in Topa aw na lawnnate mimal kim tungah hong tungsak ta in. Nong piaksa hun le vai khempeuhte nangmah khutkuak muanhuai sungah ka Topa Jesu Khrist min suang apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Sia Piang le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ni leh. Halleluiah. Hun manpha ngahsak Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah Pasian hoihnate, ama kammalte lungngai kik thei dingin ah Topa in ah cidamna hong pia in ah, amah tawh tuni-in ah kiho khawm thei dingin hun pha hong pia ahih manin ah, tua Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. A leh tuni-in ah Pasian kammal kikupkhop ding thalak nadingin ah, Rom a lian 4 a neu a lian 4 a neu 1 panin ah 8na ciang maw. 4:1 panin ah 8na ciang hi in ah, 12na ciang hi in ah, a masa in ah 8na ciang en suk phot ni maw. Khai leh a lian 4 a neu 1 pan 3na, ei version tek tawh simkhawm ngeingai phot dih ni leh, Lai Siangtho ciat na na lem vo leh. Na ngak lai deuh vo, ki-ready nai khin lo mai thei maw. Roma lian 4, a neu 1 pan 3na, i vekpi in ah kituak in ah simkhawm dih ni leh, khat, nih, thum. Tu-in eite pianna i pupi Abraham thu ngaihsun ni. Ama tunga thupiang hih bang ahi hi. Abraham in a sepna hangin amah tawh a kipawl dingin Pasian in sang hileh Abraham in kisialhpih ding thu a nei ahi hi. Ahi zongin Abraham in Pasian mai-ah a kisialh nading bangmah om thuam lo hi. Bang hang hiam cihleh Lai Siangtho sungah Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi, ci-in kigelh hi. Hih ciang sim phot ni maw. Khai le khatna ah bang mu hiam cihleh Abraham diktansakna a kilatna ci ni maw. In upna hang tawh diktansakna a ngahna, sepna hang ahih lohna, upna tawh ahihna pen hih lai-ah kimu thei in ah, tua ahih manin ah upna mate sepna hang ahih lohna, thukham zuihna hang ahih lohna, hih lai-ah kimu in ah, thukham zuihna hang hileh, thukham zuihna tawh kuamah in ah dik kitansakna kingah zo lo cih pen i theihsa, i zakzaksa hi in ah, tua ahih manin hih lai-ah Abraham in ah bang hanga hih banga dik kisakna, upna tawh dik kisakna ngah hiam cihleh, thukham a kipiak ma pekpek kum 400 le kum 30 mate, kum 400 le kum 30 lai in ah Abraham in ah Pasian tungah upna tawh thukham a kipiak ma maw, thukham a kipiak ma kum 400 le kum 30 lai in ah, Abraham in ah Pasian na na um in ah tua tawh dik kisakna, diktanna na na ngah maw. Tua pen thukham a kipiak ma kum 400 le kum 30 a cih pen koi om hiam cihleh, Galati a lian 3 a neu 17na na na om in, kum 400 le kum 30 thukham a kipiak ma pek in ah Abraham in ah, dik kisakna tawh, upna tawh gupna maw, upna tawh gupna, ahih kei leh dik kisakna na na ngah. Tua pen koi ah na om hiam cihleh, Piancil a lian 15 a neu 6na sungah na na om maw. Tua lai-ah tawmkhat ei lai-in kitel pha kei in ah, Manglai tawh hileh Abraham in ah Pasian um hi, ci ahi ve. Pasian um in ah tua khit takteh tua Pasian in ah, he counted, ama i upna pen, he counted it as righteousness ci in ah, ama i upna pen dik kisakna a ngahna hi ci in ah, na na gen. Ei Lai Siangtho a bel tawmkhat, hih kei zat version ah maw, tawmkhat kikua pian in ah, ahi hangin ah righteousness mate, dik kisakna, tua upna hangin ah dik kisakna ngah hi ci. Tua ahih ciangah tua i gen nop ah, hih lai-ah Abraham i diktanna pen, hih bangin ah mantakin ah, hih Pasian kammal in ah sepna tawh hi lo hi a cih mah bangin ah, koi banga upna le thukham kikal ah om hiam cihleh, Abraham in ah thukham a kipiak ma pekpekin aman upna na na nei khin in ah, Pasian upna, tua Pasian upna tawh, amah in ah dik kisakna na na ngah. Tua pen den a gen mah bangin ah thukham kipiak ma kum 400 le kum 30 lai pek panin ah dik kisakna na na ngah hi ci in ah, na na gen hi. Tua khit tak ciangin ah, hih lai-ah Pasian in ah Abraham pen teel tuam mate, nunglamin gen zelzel in ah seven dispensation ci in ah, hun khenna sagihte sungah Pasian in a tungin ah a perfect dinga hong bawl. Ahi zongin ah mawhna hong tun takteh, mawhna panin ah, Adam te, Eva te pen Eden huan pan kihawlkhia. Tua khit tak ciangin ah a khen a khen in ah ngomsuk in ah, leitung amau le amau ki-uk hun a tuamtuamin na na khen in ah, tua khit takteh Pasian in ah bang na koih hiam cihleh, aw, hih bang tawh piang kei ei cih tawh Abraham pen tuam teel vilvel in ah, tua panin ah a teelkhiatna, a teel bangin ah Abraham in ah, Pasian teel bangmah in ah um lian in ah, tua na omna panin paikhia in, na gam pan paikhia in, na mite nusia in, ci-in ah Pasian in a cih pen amah in um lian in ah tua zui-a paikhia pah. Tua nang pen minam lianin kong bawl ding hi maw, Piancil 12na sungah. Minam lianin kong bawl ding, na suan na khakte thupha kong pia ding, nang thupha hong piate thupha ka pia ding hi, ci-in ah tua a na teelkhiat pen Abraham in upna tawh na na zui pai ciangah, tua ama khang pana kisim suksuk, nidangin zong gen thei zel ingin, bang hangin Pasian in ah, deidanna nei hiam, Judah mi, Gentile mi cih om hiam cih pen, Nunglam zong gen zel ing inah. Deidan a ne hi lo in mite kisia luaih manin ah hih tawh piang kei ei cih tawh Abraham pen tuamtel in ah tua i suan le khakte pen ka mite hi ding ci-a thu mihingte in ah thu a man loh ciang a teel hi in ah. Ahi zongin ah tua a teelte sung panin ah Abraham in zong Pasian na na um, a upna tawh kizui in ah amah in ah Pasian cih bangbang na na mang ahih manin, a upna bangin ah gamtang ahih manin tua upna in amah pen Pasian mai-ah dik kisakna na na ngah hi ci-in ah Piancil a lian 15 a neu 6na sungah na na gen maw. Tua ahih manin ah tua dik kisakna ngah thukham zuihna hang hi lo cih hih lai sungah na na i sim suksak tak ciang ngom suksuk ding in ah. Tua ahih man thukham zuihna hang hi lo, dik kisakna a ngahna pen a tomin a ci leng pianthakna i cih pen thukham zuihna hang hi lo, gamtat hoih, gamtat pha hi lo. Tua ahih manin ah thukham zuihna hang hi lo in ah upna hang bek hi cih tua hih lai-ah a masa in ah Abraham i diktanna zong a kilatna pen a neu 1 panin ah a neu 3na kikal ah kimu thei hi ci-in ah tua a tomin ah tua khat gen suk ni in ah i hun pai zazat pian ahih manin ah maw. A neu 4na panin ah 5na, 4na le 5na simkhawm dih ni le i mu hiam? A neu 4na le 5na simkhawm dih ni, i muh leh khat, nih, thum. Na a sem mipa a sep thaman a kipia hi. Tua a nasepna thaman pen a thalawhsa ahih manin piak khongin kingaihsunsak lo hi. Ahi zongin Pasian maipha ngah nading nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhkim lai, midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. Hih lai-ah sepna tawh hi leh, sepna i cih tak ciangin ah na a sem khat in ah a sepna pa in ah ba ding cihna hi ve, piak ding khat nei teitei cihna hi ci. Tua ahih manin tua piak ding khat a neih pen tun en zong a sep, i sep thaman hi leh Pasian in ei pen hong ba dan suak hi. Ahi zongin ah Pasian in ei hong ba hi lo, amah pen amah le amah a, Mangte pau leh self sufficient mate, amah le amah a kicing, amah le amah perfect, amah in bangmah kisam lo, kuama lei zong ba lo. Tua ahih manin ah nasepna tawh a ngah hi leh pen en sem dingin, hanciam kei dingin, thukham zui kei dingin, ahi zong hoihna ding bek ngaihsun dingin, ahih kei leh leitung vai in tua ci ding, tua ci ding i cih takteh, tua tawh hi leh Pasian in hong ba dan tawh kibang in ah, Pasian in pen ba cih bang om lo, amah pen a kicing, amah in ah na khempeuh, amah pen a tawntung panin a tawntung ah a om pa, na khempeuh ama i thu tawh a pai. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong ba hi loin tua bangin ah ahih takteh, tua bang danin ah sepna hi leh Abraham pen hih lai bang ci hiam cih leh kisa thei ding hi, kisial ding hi ci ahi ve. Tua hi ciah Abraham pen a kisialh nading khat zong om lo. Pasian in ah samtuam, amah in ah um. Tua a upna tawh amah in ah diktanna ngah Pasian mai-ah. Tua ahih manin ah thukham a zuih man zong hi peuhmah lo, them zong ama i gamtatna kisimsak lo in ah, tua pen dik a ngah nadingin ah sepna pa lo hi. Tua ahih manin ah sepna pa hi leh pen letsong piak khong hi thei lo hi ci ahi ve. Tua ahih man sepna pa lo ahih manin ah tua pen hih hehpihna hanga ngah cih pen bel letsong a cih pen sepna tawh hi leh letsong piak khong hi lo hi ci-in ah hih lai-ah a na genna hi a. Tua ahih manin ah tuni-in ah diktanna i cih pen sepna tawh ahi loh lam hih lai munah hong telsak hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. A banah pai zalzal ni-in ah, 6na le panin ah 8na simsuk leuleu ni-in ah, i vekpi-in ah kituakin ah 6na panin ah 8na ciang simsuk ni. Tua ahih manin nasepna hang tawh hi loin Pasian in mi khat midik in a sanna hangin David in zong a lungdamna thu na gen a, Pasian in a mawhnate maisakin a khelhnate a selcipsak mite thupha ngah ahi uh hi. Topa in a mawhnate a ciamtehsak loh mipa thupha ngah ahi hi, a ci hi. Hih lai-ah sepna tawh hi loin, dik kisakna, diktanna i cih pen upna tawh ahihna David in zong tua pen na na gen in ah, Late 32 tang 1na le tang 2na sungah na na gen in ah, khat in ah hehpihna tawh nong simsak uh dia leh. Late 32, 1na le 2na. Keiman sim ziau ning maw. Ama khelhna kimaisak a, ama mawhna a kituam cipsak mi thupha ngah ahi hi. Topa in mawhna a thuksak loh mi, a lungsimah khemna a om lo mi thupha ngah ahi hi, ci. Hih lai-ah a mawhna a kimaisak mi pen thupha ngah. Tua ahih manin upna a neih takteh mimawh hi ci-a, mimawh a a kiciaptehna khempeuh pen upna in ah dik hi hong cisak ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah mimawh hi, migina lo hi, amah pen mikhial hi a cihna panin ah tua a mawhna kiciaptehsak lo a, a mawhna kiselsak a, tua bangah a kikoih mipa pen thupha ngah mi, tua bang mipa pen mi hampha mi hi. Blessed man ci-in ah mi hampha ahih kei leh thupha ngah mi hi ci. Tua ahih manin ah hih lai-ah tua banga thupha ngah mi i cih pen kua hiam cih leh David in zong amah pen Pasian in ah a mawhna maisak, mimawh hi napi in a mawhna maisak in ah amah pen Pasian in ah midik a a na ciapteh pen David in zong na na pulak in ah, a mawhna a kiciaptehsak loh mipa, a mawhna a kiselsak mipa pen thupha ngah mi hi ci-in ah, tua pen hih lai-ah den a gen mah bangin, tua bangin ah Pasian a up takteh a mawhnate a mai hi mawk ahi ve. Halleluiah. Upna in ah mawhna hong maisak. I upna, Pasian upna in ah mawhna hong maisak. Gamtatna in ah maisak hi lo. Gamtatna in ah hong hoihsak hi lo. Ahi zongin ah Pasian mai-ah hoihna, dikna i ngah nadingin ah bang hiam cih leh, Pasian mai-ah i dik nadingin ah upna, Abraham in ah a up bangin ah upna kisam hi ci-in ah tuni-in ah upna hang tawh diktanna kingah hi ci-in ah tuni-in ah kipulak nuam hang. Minute 12 khawng bek nei lai manin ah pai zualzual lai ni-in ah, a zom ah, a neu 9 panin ah 12na sung en suk ni-in ah, 9na kituakin ah khatvei simkhawm suk dih ni leh, khat, nih, thum. David in a gen hih thupha pen vun ki-atte bek in a ngah thei ahi hiam? Hi lo hi, vun ki-at lote in zong ngah thei uh hi. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi ci, ci-in kigen khin zo hi. Hih lai-ah tua ahih leh hih pen vun ki-atna hang tawh hiam ci. Israel mite i leh Israel mi hihna pen vun atna tawh kiciamteh. Tun zong hih khawngah pasal nausuakte pen a vun at ding maw, at lo ding cih zato pan hong dong ahi ve maw. Tua vun atna ahi ve. Israel mite i leh a suah khit uh ni 8 ciangin a vun at ding ci ahi ve. Tua a vun ki-atna pen Israel mi hihna. Tua leh Israel mi hih a vun ki-atte bekin ah dikna ngah thei maw a cih ciangin ah hi lo hi ci ahi ve maw. Tua leh Abraham in ah a vun atna tawh dikna a ngah hiam ci. Abraham in ah a vun atna tawh dikna a ngah hi lo. Tua ma-a amah in ah dikna ngah khin. Bang hang? Upna tawh dikna ngah khin. A vun pen koi ah ki-at hiam cih leh Piancil lian 17na a neu 9na 10na ah vun atna na na om ahi ve. Tua pen Abraham in ah a vun pen tua hih upna a neih zawh kum 14 khit, Piancil a lian 17 a neu 9na 10na sungah kum 14 kihal hi ci ahi ve, Lai Siangtho siamte in ah. Tua kum 10 le upna a neih Pasian in ah righteousness ama tungah om hi, amah pen midik hi, amah pen righteous hi ci-a a ciapteh zawh kum 14 khit ciangin ah vun atna hong om pan. Tua vun atna pen den a gen mah bangin Piancil 17 a neu 9, 10na sungah om in ah, tua vun a ki-at tak ciangah amah pen Pasian in ah a dik a tangsak maw ci lehang hi lo. Koi ah dik kitangsak hiam cih leh a up phet a diktanna ngah. Vun a ki-at ciang a diktatna a ngah pan hi lo. Tua ahih manin vun at mi, vun at loh mi, Paul in ah kisai lo hi a cihcih pen tua hi ve. Tua hi ciah vun atna pen bang hiam cih leh amau pen Israel mi hihna ciaptehna. Ei a dingin ah Khristian i suah takte, bang tawh kibang hiam cih leh tuiphumna, Khristian hihna pen tui kiphum, pianthak khit leh tui kiphum. Amah zong um khin ta ahih manin ah a vun ki-at mate. Ahi hang vun at masa in tua tawh Pasian maipha ngah hi lo. Pianthakna upna tawh Pasian maipha ngah in tua a ngah khin pen amah pen vun ki-at Israel mi hihna kiciaptehna kinei pan. Tua ahih manin ah hih lai-ah den a i cih mah bangin vun at mite bek in ah maipha ngah hiam? David in ah hih bangin ah a genna a cih mah bangin ah a vun at mite hi lo in ah upna a nei mi khempeuh in ah Pasian mai-ah dik kisakna ngah thei hi, upna kisam hi ci-in ah a gennopna hi ci-in ah, tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Khai leh a zomah pai ni in ah a neu tawmkhat hiah Abraham in a upna a diksakna ngah mate in ah mawhmaisakna koi bangin ah ngah hiam mate, mawhmaisakna i cih zong den a sung mah pan hi in ah tuate dik kisakna ngah. Tua khit tak ciangin ah, a thumna Abraham vun ki-at ma-in dik kisakna ngah hiam i cih pen den a hih sawmna pen zong, tua kogenna sungah khava khin ta maw. Sawmna sim lai photphot ni leh, khat, nih, thum. Hih mihoih in a san bang hun ahi hiam? Abraham a vun ki-at ma ahi hiam? A ki-at zawh ahi hiam? A vun a ki-at khit hi loin a ki-at ma ahi hi. Hih lai-ah vun a ki-at khit ciang hi loin ah vun a ki-at ma upna a neih phet a Abraham pen midik a kisang hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Khai leh a zomah, a zomah 11 le 12na simsuak dih ni leh. A vun a ki-at ma-in i pupi Abraham in a upna hangin a gamtat mah bangin a gamta, a vun a ki-at mite adingin zong Abraham pen pumpi mah ahi hi, pupi mah ahi hi. Tua pen vun ki-at lelna hang hi loin upna hang ahi hi. Hih lai-ah, den cih mah bangin ah amah pen vun a ki-at ma mate hang pekin ah, amah pen Pasian mai-ah dik kisakna ngah khin ta. Tua ahih man hih lai-ah bang hiam cih leh Abraham vun ki-atna pen a lim bek maw. Vun a ki-at cih pen den a i cih mah bang a lim bek. Tuiphumna i cih zong ritual mate, ahih kei leh ngeina tawh ahi toto. Khristian suah nak leh kum cin cianga tuiphum ziau ding cihna hi lo. Khristian mi hih nak leh tui kiphum ding cihna hi lo in ah, amah in nunga i gen masak mah bang sunglam vun atna hi lo in ah sunglam pana lungtang sapek Kha Siangtho i suahsakna tawh, tua tawh, Judah mi na na hi un a cih mah banga, a lian 2 a neu 28, 29 nunga i sin mah bangin ah. Tua mah bangin ah hih lai-ah vun atna, amah in ah vun atna i cih pen a lim bek, Israel mi hihna a tungtham. A iang Pasian mi hihna taktak pen upna. Tua bangmah in ah Khristian Jesu nungzui i cih pen tui a kiphumte cihna hi lo in ah, Jesu Gumpa le Honpa sangah upna nei a, Pasian mai-ah dik kisakna ngah a, a tuate pen a lim a, tuate pen tui kiphum, ritual mate, tua tui a kiphum na na hi maw. Tua hi ciangah tuiphumna i cih pen symbol ahi ve. Tua hi ciangah symbol hi in ah, a lim hi in ah, tua a lim pen Bang a deihna hiam cih leh Jesu pen ken sang khin ta, um khin ta. Tu-in ah kei piangthak ta, piangthak ta ka hih manin ah Jesu tawh kei ka si khawm a, Jesu a thawhkik bangin ah kei zong ka nuntakna lui teng khempeuh nusia in ah, ka nuntakna lui teng khempeuh pen paisan in ah, tu-in ah a thak tawh, Jesu tawh a thokik khawm ka hi hi ci-in ah, tua Jesu thawhkikna limla a, tui sungah i nuntakna lui teng si khawm, a thak nuntakna tawh thokik khawm, tua pen i nuntakna sungah, tuni-in ah Khristian nuntakna i cih pen tua a sunglam kikhelna pen a pualamah Jesu tawh kei ka si khawm hi, ka thokik khawm hi cih limlahna, tuiphumna tawh tui a kiphum hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah hih lai-ah ngeina tawh, Paul in ah a cih mah bangin ah ngeina tawh hi lo-in ah sunglam pan, ahih kei leh Pasian mai-ah upna tawh dik kisakna ngahna pen a pualam hi lo-in ah, hih a limte ciang bek hi lo-in, tui a kiphum khit takteh amah pen Khristian hi cih hi lo-in ah, Khristian hihna taktak hi cih pen Jesu nungzui cihtak upna nei a Pasian mai-ah dik kisakna ngah a, tua i ngah tak ciangin ah tuate pen kei pen tu-in ah nuntakna lui panin ah nuntakna thakah Jesu tawh si khawmin ah Jesu tawh thokik khawm ing cih tua limla tuate pen tui a kiphum mate, ahih kei leh Khristian hihna tua pen teci panna na na hi pan hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nisim nuntakna sungah Jesu tawh sihkhopna maw, Jesu tawh thawhkik khopna, Jesu tawh sikhawm, i ngeina lui teng sikhawm. Nidanga mate, mi khemna, zuauna, a tuamtuam teng khempeuh pen Jesu tawh tun ka nuntakna lui teng khempeuh sikhawm khinta. Tun nuntakna thak tawh kei pen Jesu tawh thokik khawm ta ing cih teci panna hi in, tua kikhel lopi a tuiphumna, Khristian ngeina dan a tuiphumna lim a lak tak cianga tua pen sunglam kikhelna om lopi a, tu-in ah mi piangthak le mi piangthak lo mate, bangci ding ia, Jesu hong pai kik takteh a piangthak kisa a, ei pen rapture pa ding kisa a, i pa khak loh ding cih pen, tua pen a lunghimawh huai pen tu-in ah tua hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah kisit ding thupi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ei pen kum cingin ah tui kiphum pongmawk mate, tui kiphum pongmawk in ah piangthak kisasa, a hiang ei na piangthak lo cih dan a i om khak ding pen tuni-in ah ngaihsut huai hi. Tua ahih manin a kisa hi lo-in ah, sunglam kikhelna taktak tawh Jesu pen upna tawh amah i Topa in ah sang a, i Topa in ah nei a, amah i thu, amah i deihna, amah i gam sungah, kumpi gam sungah a nungta dingin ah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah upna i cih pen, den a i cih mah bangin Abraham in a upna tawh na dang peuhmah khat zong kihel lo, a sepna khat zong kihel lo, Pasian mai-ah dik kisakna a ngahna pen upna hang liuliau ahih mah bangin ah, tuni-in ah i nuntakna sungah hih Lai Siangtho tungtawnin ah ngeina tawh biakpiakna a piate hi lo a, tuni-in ah ka kum cing ta hi teh tui kiphum ning ei cihte hi lo a, naupangte zong kum cing ta hi ciangin ah tui phum ning ei cihte hi lo a, Jesu na nei hiam? Tuni-in ah upna na na nei hiam? Pasian mai-ah dik kisakna i ngah nadingin upna bek Topa in hong kal a, thukham zuihnate hi lo. Tua lai-ah ei gamtat hoihte hi lo, sumpi piakte hi masa lo. Tuni-in ah i hoihna, kei zu ne ngei keng e cih ciang tawh zong hi lo. Zu nek lohna tawh vangam tunna zong hi tuan lo. Jesu gumpa le honpa sanga Pasian mai-ah Pasian upna, tua upna i neih takteh dik kisakna kingah a, dik kisakna, justification, righteousness, tua teng na neih khit takteh, amah in ah mawh hong maisak a, tua pen amah in ah i sungah credit mate hong pia in, Kha Siangtho hong guan in, eite hong khel in, tua a neite, tua a piangthakte Jesu tawh sikhawm in ah tui kiphum a, Jesu tawh thokik khawm a, kei Topa tawh tuni-in ah sikhawm in ah ka nuntakna lui teng sisak khawm ing. Nuntakna thak tawh tuni-in ah nungta ta ing. Ka nuntakna lui teng ken zui nawn keng. Tu-in ah ka nuntakna pen Topa nang a hi, nang deih bangin hong zang in, ci-a i ki-ap a, ama nungzui citak i hih tak ciangin tuate pen piangthak Christian seed a kici pan hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah i Christian life pen kingaihsun kik in ah tuni-in ah, aw, kei pen ka pianthak hun bang hun hi mah leh, aw, kei tui ka kiphum tak ciang piangthak kisasa ka leh ci-in ah i ngaihsut ding pen hun nunung hi ta. Hun Jesu hong pai kik ciangin, rapture hong pai tak ciangin tua hunte pen, aw, hun om nawn lo ding. Tua ahih manin hehpihna hun sungin ah tuni-in ah tua Jesu tuni-in ah sangin ah zuihna hang peuhmah khat zong hi masa lo. Ahi hang thu i up khit a, Pasian in thuman hi, ka midik hi, ka tanu hi, ka tapa hi a cih khit ciangin thukham hi lo napi-in Jesu nungzuite i nuntak zia ding pen nuntak a zuih ding om bek ahi ve. En a masa ding, a nunung ding i lum le ta i hih leh pen tua pen na na man lo. Piangthak lo pia, sumpi pia, pia in ah i piakna khawng tawh kisa thei in, aw, ka sumpi piak kei vangam tung ding na cih leh tua pen man lo. Tua pen vangam kitung lo ding. Ahi hang a piangthak mite in ah sumpi piak ding pen Pasian kammal in ah ci hi. Ka piak ding hi, ka sehsuah ka piak ding hi ci-a lungdam taka piak theihna, phutna, tauna om lo a piak theihna, tua pen tuni-in ah upna i a gahkhia ahi hi. Tua ahih man ute naute, i nisim nuntakna sungah khatvei kingaihsun kik in ah i pianthak dante, i pianthak ziate lungngai kik in, pianthak nai kei leh Pasian mai-ah kisuang lo takin ah tuni-in ah i nuntakna, i omna pohpoh panin Pasian kiangah ki-ap in ah Topa kiang zuan ding hi hang ci-in ah tuni-in ah Rom a lian 4 a neu 1 pan 12 kikal sung tungtawn, i sinna tungtawn in ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia hen la, a thakin ah khanlawhna thak Topa in hong tungsak ta hen. Worship team te in ah mun hong la in ah, huam thungen ding, ia, Pa Thang maw, in ah upapipa in ah huam thungetna hong makaih in ah, worship team le khangnote, musician te in ah mun hong lak nadingin ah Topa min tawh a muak hi ni. Khutbetna tawh a muak ni. Hale, naupangte zong maw, mai-ah hong pai unla, henah upate zong pai nuam i om leh hong pai unla, i naupangte mahmah zong maw, i ba a mai-ah hong pai a thu i ngetsak ciangin ah nu le pate mah in ah i naupangte lamah i khutsan in ah, thu ngetsak in ah thupha pia ding hi hang maw. Tua hi in ah, i thungetna, huam thungetna ah, hih bulletin sungah maw, hih bulletin sungah zong om. Ahi hang hih sungah a pha lo, a zaw deuh in ah, kha thak thungetna ah, a laidalpi a om maw. Tua lai zong pawlkhat in ah hih sungah tua lai a pha lote honkhat om maw. Tua in ah tuate sungah kong pulak nop lo, i biakinnpi maw, i biakinnpi pen tun tu laitakin ah i phawk lo dingin ah, bank ah a kiteh hi to laitak hi in ah, tua hih i bulletin sungah i biakinn pen tuma lam pek hi a lam ding a i kinginsa hi ve. I kinginsa hi in ah, tua pen 55 tawh a leitawi liang kipan hi ding kicih pen maw, vai tuamtuam tawh hong kihal to in ah, van ci khatna to in ah, tun pen hih lian in a lam hi leng pen teng 62 bei ding maw, i theih ding ah. Tua ahih man ah hih sa tawh lam leng teng 62 bei ding. Ahi hangin ah i sum in cin lo a, bank te hih kei leh pen hong bang khat zo kei leh teng 57,000 hi ding in ah, hih lim tawh kibang nawn lo ding, a lu zang tam nawn lo ding in ah, a lu pen a cia a zu bak kibawl ding in ah, hih ceiling te zong om nawn lo ding maw le, pen pawlkhat te zong kiphiat kihi ding, pawlkhat pen kikhiam ding, i van pen kikhiam ding maw, tua pen 50 le si. Tua ahih man ah nakpi tak a thu nget kul maw, hih dan in ah hong pianzawh nading ah pen teng 62,000 kisam hi cih pen tua phawk in thu ngen ni. Tua khit ciangin ah tua pen i biakinn vai tawh kisai maw, in ah tua lo in ah hih sungah pha lo pawlkhat pen, nunglam in kizaksak mah bangin ah March kha 14 pan 16 pen, Sia Nang No le siasiamte tawh revival service maw kinei ding, conference kinei ding cialpi, tua March kha 14 pan 16 a ding thungetna phawk ni, lamdang takin i pawlpi sung khanlawhna thak pian nang maw, tua nei ni cih. Tua khit ciangin ah April kha pen Easter Sunday hi in ah, tuna zong tua ding a i dang hih ngei nai vet loh pawi nak tekpi a bawl ding maw, sa ngo ding, kel ngo ziazia ding ta, tampi tang kipiakhia lungdam hang ei. Tuate zong phawk nop takin a khonte silawi i man theih nang le April kha, May kha cianga sport day nei leuleu ve, May kha 24 ni maw, tua ciangin khonte kikhel lo a, hoih a nop takin ah i sport day te a khat le khat kidemna hi lo in ah, kipumkhatna, kifellowshipna Khazih sungah i theih nangin ah tua phawk ni. Tua khit ciangin ah July kha ni 1 pan ni 6 ciang pen maw, Sia Dam Khua Thang le Sia Siante tawh cialpi khat bawl leuleu ding maw. Tua in ah, tua pen Sia Nang No le Sia Siante pen March kha 14 pan 16. Tua khit ciangin ah May kha 24 pen sport day, July ni 1 pan ni 6 pen Sia Dam Khua Thang le Sia Siante tawh. Siamah Hau zaw lo hia? Siamah Hau tawh maw. Hi in ah tuate phawk in ah khanlawhna nakpi takin pian nang, nakpi takin thungetna nei ni. I phawk theih bangin ah i vekin ah thungetna nei ni le. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Topa lungdam ung ka Pasian. Aw Topa, na sisan tawh na leisa ZC pawlpi tuni dong ciang nong kalsuanpih na sate na tung lungdam kong ko uh hi. Topa, mihing lam pan Topa kicinna le aw siamna pilna ka neih uh loh hangin Topa, nangman na pawlpi na it a, tuni dong ciang Topa nangman mimal tungah thupha hong pia in ah, cidamna thupha hong pia in Topa, sepna bawlnate ah thupha nong piak hangin na tung lungdam kong ko uh hi. Aw Topa, tuni tu laitakin zong Topa dam lo pawlpi sungah hun hangin ah Topa dam lote tungah zong Topa nangman aw bukveinate, thisanatnate kipan dam lo minung kong pulak theih lohte uh ta leh Topa, aw Topa nangman a tate cidamna hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian, tu bek tham lo Topa. Aw halleluiah Topa, aw lutangnate dam hen la, mitna, aw Topa, bengna, lawlna, kapnate a kipan, aw Topa, lungtang natna nei ne, sin natna nei ne, aw ngilpi natna, kal natna nei a kipan, aw zunkhum sikhum sikha natna neite a kipan Topa, ngul le tang natna neite a kipan Topa, aw halleluiah Topa, vun tungah mi mahoih lo neite a kipan Topa, na liamma hanga damna thupha na pawlpite tungah hong tung ngiat ta hen. A zaw deuh in Topa, aw Topa, lungsim, aw haksatna thuak a sinkham lungkhamte tawh omkhawm inla, aw Topa, amaute lungsim sungah, aw nangmah ompihna hangin ah, aw lungsim cidamna Topa, aw thahatna hong hotsak ta in. Aw Topa, nangmah kha sung mahmah Topa, halleluiah Topa, aw hih ZC pawlpi, aw lamdang takin Topa nangmah sungah, aw kha suahtakna, nangmah sungah Topa, aw halleluiah Topa, pianthakna man tawh, aw Topa, tuni-in ah ka nuntak theih nangun nangmah sungah upna tawh Topa kalsuan theih ngiat nangun Topa, nangman thupha hong pia ngiat ta in. Halleluiah, mimal tungah, aw Topa, halleluiah, nong upkhiatna thu tel in ah, aw Topa ka Pasian, thupha hong pia leh ah, nangmah kong tel theihna na Kha Siangtho ngiat in Topa, ka lungsimte honsak in, ka kha-mitte honsak ngiat ta in. Halleluiah, ka Pasian Topa, aw Topa, nasem silbawlte Mang Jesu min in thupha ka pia uh hi. A siabawlnate kawt Topa nangman thupha hong piaksak inla, nasepte kitatsam lo in ah, aw nuamsa in na maipha ngahsak a, aw Topa, supervisor-te, makaite tawh, aw seppih lawm le ngualte tawh buaina haksatnate om lo in Topa thupha hong piaksak in. Nasep nei lote zong Topa nangman nasep hoih hong piaksak in ah, nai-tha hoihte tawh Topa, aw zakhannate le Topa khasum hoihte tawh Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, company a nasemte bek hi lo Topa, aw sai neite, aw mawtaw hawlte a kipan Topa, aw a tuamtuam nasepna, kupai nasepna neite mah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, Topa, lungdam ung ei ka Pasian. Oh, Topa nong piaksa tanote mah Jesu na min thupha ka pia ngiat uh hi. Topa hih US leitangah Topa, oh, hih na tate pilna siamna zongin ah Topa, sangkahna te-ah Topa, oh, ka Pasian kim le paam, lawm le mualte, a vom a kang kawm pan Topa nangmah lapsangna ngah ngiat a, oh, mite in Topa hihte koi lam mi hiam ci-in ah nangmah tate ka hihna a muh theihna un Topa, nangmah tawisangna lapsangna, mipil misiam milian, oh, mihau le ngam makai dong ciang nangmah nasem mi thupite Topa hong suaksak ngiat ta in. Halleluiah, ka Pasian Topa, oh, lungdam ung ei Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord Topa. Oh, nasep nei lote mah Topa nasep votsak inla Topa, ka sep ka bawlnate uh tungtawnin Topa, oh, halleluiah Topa, oh, nangmah ngam le lei a dingin Topa, oh, a piakhia ziahziah zo dingin Topa, oh, na tate sungah, oh, Topa nong piakkhiat, oh, thuphate a lungdam a ko siam le, oh, halleluiah Topa, lungdam ko biakpiaknate tawh na maipha hong zong thei ding thupha hong piaksak, hong pia ngiat ta in. Halleluiah, ka Pasian Topa, oh, a sawlin Topa, oh, March kha ah Topa 14 pan 16 sungah, oh, crusade ka neih nangte, conference ka neih nangte mah uh zong Topa, nangmah na tate lungsim kong honsak ta in. Halleluiah, ka Pasian Topa, oh, ka Pasian, halleluiah, nangman, oh, sianang note, sia siante a kipansak sam, oh, kamsak inla, amaute tungtawnin Topa khanlawhna lianpite Topa, oh, hih pawlpi sung mahmah Topa nangman, oh, hong neisak, hong musak ngiat ta in. Halleluiah, Topa mawkna tawh hun bei le, oh, sum le pai bei hi lo zaw in Topa, oh, khamangthang tampi tak Topa, oh, ka matna hun uh hong hisak ngiat ta in. Halleluiah, Topa nangmah thawhkiknate ah zong Topa, oh, Easter Sunday te zong tua nop takin ah, oh, nangmah biakpiaknate ka neih theihna hun zong Topa, pawlpi ngelnate, haksatna buainate om lo in ah, hunte hong kepsak inla nop tak a zat theihna hun le, oh, Topa hihte tungtawn a piakhia na tate mah zong Jesu na min thupha ka pia ngiat uh hi. Halleluiah, Topa lungdam ung ei ka Pasian. Oh, ha kisari kisa, halleluiah, Topa nang na hoih hi, Topa nang na lian hi. Oh, April kha sungah Topa, oh, kisara kisari kisa, halleluiah, Topa. Halleluiah, ka Pasian Topa. Oh, Topa, April kha, oh, May kha sungah sport day te mah zong Topa buaina om lo nang ahi zongin ah, oh, July kha Topa Sia Dam Khua Thangte le Sia, oh, Topa Sia Ma Haute tawh Topa cialpi bawl nangte zong Topa, a lamdang Topa nangmah nasepnate hong musak ngiat ta in. Halleluiah, nangmah Kha Siangtho lawnna ngahsak inla, amaute mah tawh Topa, halleluiah, kui lulu kisara kisara lili kisara kisa, halleluiah, Topa. Oh, Topa nangmah mah kam le nangmah Kha Siangtho saunilhna ngahsak ngiat inla Topa, thupha hong piaksak ngiat ta in. Oh, halleluiah, Topa hih camp bawl nangte, oh, hihte ah zong Topa, khangnote mah zong tua lamdang takin Topa, oh, halleluiah, Topa nangmah hong tel nangin thupha hong piaksak in. Oh, Topa, halleluiah, Topa nangman, oh, tu laitakin Topa ZCC pawlpi in Topa, ka lungmuh lian pen uh ahi Topa biakinnpi mah Topa, na khut sungah kong ap ngiat uh hi. Oh, Topa na pawlpipi, na phuhsa na sisan tawh leisa pawlpite ka hanciamna uh, ka lunggulhnate uh Topa nangmah na thei hi. Oh, Topa, halleluiah, Topa, kote hanciamna in Topa biakinnpi ding zo lo ding a, kote piakkhiatna tawh zong Topa ding zo lo ding a, nangman Topa nong lamsak leh, oh, Topa nangman nong phal leh Topa, oh, a kilam zo ding bek ahih manin Topa, oh, tu-in Topa ka lunggulhna a omsa bangin ah, oh, Topa tu laitakin teng 20, teng 2 a bei ding biakinnpi, oh, Topa ka lunggulhna bangin ah hong piangsak ta in. Halleluiah, Topa nangmah a dingin ah, oh, Topa haksana khat bek zom lo hi Topa. Oh, keu tawh hileh Topa, keu ngaihsutna, keu sepna hileh, oh, Topa hi zo ding khat bek zom lo hi. Ahi zong Topa nang a dingin ah haksana khat bek zom lo hi manin ah, oh, Topa nang langom lamonsaknate Topa hong musak ngiat ta in. Halleluiah, Topa nangmah nong deihsakna hileh zong Topa, tua sangin ah Topa a sen niam zaw a kilam leh zong Topa, pawlpi mite in zong Topa nangmah lamlahna le nong deihsakna hi telsiam in ah, oh, Topa nangmah sungah, oh, lungsim kipumkhatna, ki-it kilemna le Topa kithutuahna tawh na biakinnpi a lamkhawm zo leh, aw Topa, hih biakinnpi in Topa na minthanna hih na hang ngiatin Topa, aw nangman hong lamsak ngiat ta in. Halleluiah Topa, lungdam ung ei Topa, Kawlngam Zongamah, aw hih US ngamah Jesu min thupha ngiat ta in. Tulaitakin Topa, aw Kawlngam Zongam buaina hanginah, aw mun tuam ngam tuam a tung na tate, India ngam, Thai ngam le Malaysia tungte zong Topa amate koncin kepsak inah hong vaksak ngiat ta in. Ngam thumna Topa, tulaitakin US a kikhak a bat hanginah, aw Topa nang lam tampi thak theite Topa, aw honsak inla Topa, aw amau ngaihsutna ngam thumna hong puaksak ngiat ta in. Innkuanpih samte mah zong Topa manlang tun theih nanginah, aw lam honsak ngiat ta in. Halleluiah ka Pasian Topa, aw citizen phih nang vai, aw citizenship phih a ong lote ta le, a kisam nai lote ta le, ong khin napi a Topa satfiah ngah lote a kipan, aw Topa nangmah ite lam honsak inla, thupha piaksak kawmna ngam vuah a ngam mi ka hih theih nangun Topa, nangman Topa na tate thupha pia ngiat ta in. Halleluiah. Aw Topa, lungdam ung ei Topa. Aw na tate nisimin hong makaih inla Topa, thupha hong pia inla Topa, tunin Topa ka muh ngei nai loh thuphate, ka zak ngei nai loh thuphate tawh Topa, aw na tate nisimin Topa thathak hong guan ngiat ta in. Halleluiah Topa, tunin a zong Topa, nangma kiphung zuan a na biakinn siangtho hong tung na tate, aw Topa thupha hong pia na Kha Siangtho tawh, aw nangman kithuahpih ngiat inla, tuni ka zak uh Bible study te a kipan Topa nangma biakpiakna minthangnate le na kammal tawh zong teci pannate hanginah, aw Topa hih tenah, aw a mawkna in leilak kiloin ka lungsim vuah, aw Topa na Kha Siangtho tawh, aw na Kha Siangtho inah Topa nuntakpih ngiat leh, aw halleluiah, inn lamah Topa, aw thupha tampi tak tawh Topa zotpih in thupha hong pia ta in. Halleluiah Topa, lungdam ung ei. Hun le vai khempeuh, aw na minthanna hong sak ta in ci-in, Honpa Jesu min tawh ka siangtho sung apin thu ngen Pa Pasian aw. Amen. I mitte sinah khutte lamto inah, nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi, hong cingkhia ngei kei ngei ka ta. Kei lung a kua muang tuam na hiam, na Pasian ia um ing. Hong leng gige na Pa Ciamang sung. Khatvei lai nang tawh hong om khawm, nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi. upna kei sung nong guan hi. Upna tawh pulak ziazia ni maw? Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Pulak ziazia, pulak ziazia, upna tawh pulak ziazia. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Pulak ziazia lai, pulak ziazia lai, halleluiah. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Amen, amen. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Amen, amen. Vantung damna. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung daihna. Oh, vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Na dam ngam leh Jesu min tawh la zizia, zia, zizia. Vantung damna kei sung nong guan hi. Hey, hey. Vantung daihna kei. Pulak ziazia lai ni, upna tawh pulak ziazia lai ni, vantung nopna. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Halleluiah. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen, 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 amen. Oh, halleluiah. Lungdam. I lungsimte sungkhia in a, Pasian i vangliatna, Pasian i hoihna, Pasian i hehpihna lungngai khawm lai ni. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hoih luate Topa, hoih luate, hoih luate. Phat ding a kilawm, pahtawi ding a kilawm, hoih luate Topa. Halleluiah. Siatna khempeuh, pahtawina khempeuh nang ahi Topa. Siangtho, siangtho, siangtho. Siangtho, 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 siangtho. Oh, halleluiah. Nang na siangtho hi. Na min lian a cing kei. Pahtawina khempeuh nang a hi Topa. Tuni Topa worship hunte ah hih ciang dong nong ompih manin lungdam ung ei Topa, ka neih lai hunte nong ompih lai in cin. Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 I biak Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Nuamsa hang mate guai worship. Nuamsa hang mataw. Topa min phatna nuam zungzung ei mataw. hong makaih hi. Khangnote Topa in ah, musician-te Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak hen la, ama hoihna thupha tawh hong tuamsak semsem ta hen. Amaute khutbetna tawh pahtawi dih ni ei. Amen. Topa in ah hong zatsak semsem ciat ta hen. In ah Topa hoihna pulak khawm ni maw. Tuni ciang Topa in cidamna hong pia, ama hoihna thupha tawh hong tuam in ah, haksatna tuamtuam, lungkhamna a tuamtuam om kha mah inteh, tuate lakah hong gualzawhpih in tuni in ah ama maipha zong thei ding cidam takin ah a biakbuk hong zatsaknate hangin ah Topa hoih hi, kei le ken kuan sungah ci-in ah thumvei a kituakin Topa min pahtawi khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban adingin ci-in ah thumvei pulak lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban adingin. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban adingin. Topa hoih hi, ka nasepna le ka maban adingin. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Halleluiah. A pawlpi sungah Topa hoih ngiat mah tawh, Topa in ah i pawlpi mi hong cidamsak, i pawlpi hong cidamsak tuni ciang ama hoihna tawh hong tuam ahih manin ah Topa hoih hi a pawlpi sungah thumvei pahtawi khawm ni le. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Halleluiah. A tawpna ah Topa hoih hi a tawntungin, a tawntungin ci ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Halleluiah. Topa hoihna a tawntung tawntung hi mah tawh. Ei i hoih zawh loh hang Topa a tawntung hoih ngiat ei. Halleluiah. Hoih sia le hiai le i nuntakna sungah hoih mah tawh. Topa hoih ngiat. Ei bel a tawntung a hoih zo kha ngei mah tawh. Ahi zong Topa hoih ngiat ahih manin ah tua Topa i biak Pasian hi, tua i biak khak manin ah lungdam hi hang. In ah tuni in ah Lai Siangtho Bible study hong pia hi siapa tungah zong lungdam hang mah tawh. A huam thu hong ngetsak upapipa Pa Thang tungah zong lungdam hang in ah, tu-in ah maithak muakna maw, tuni adingin ah ZCC pawlpi a khatveina kong kikhopna hi a ci lo, i kim i kiangah maithak a om a leh tuate zong hong lak unla, amaute zong a om a leh mah tawh, a omna mun panin ah tawmvei hong dinsak nadingin ah Jesu min tawh khutbetna tawh muak khawm ni leh. Amen. Oh, hiah Pa Dal. Amen. Topa'n thupha hong piaksak hen o. Amah zong den ciang tetti pang ding ahih ciang amah kipulak zaw inteh maw, ci ni ei. In ah, tu-in ah maithak, tetti panna ci pah ni in maw, i hunte a ban a paito suak pah ni in ah, tetti hong pang dingin ah Pa Dal Boih maw, amah hong din mah bangin ah amah le amah kipulak hen la mah tawh. In ah, tua khit ciangin ah Sia Thawng Lam in ah ama man ciangin ah sumpite apna hong neihsak ding maw. In, tua amah hun minit 5 pan minit 10 ciang maw, aman a hun hong la to hen cih Jesu min tawh sam ni leh, khutbetna tawh muak ni leh. Pa Dal hong paito leh. Tua manin ah tuni bia, hih tengah ei tawh hong omkhop manin ah mah tawh, eite tawh teci hong pankhop manin ah lungdamna ci-in ah, ya la ip khat pia ni ei le guai, Topa min tawh. Topa'n thupha hong pia hen o le Pa Dal. Lungdam si ngei le maw le. Bangmah gen nai lo. Letsong pai pah lian mawk. Topa in i pawlpi vekpi in ah mimal kim tungah thupha hong pia ta hen. Hih banga kei tungah itna nong lah manun na nasep na silbawlna vuah Topa Pasian in mavan daupai lawhcinnate hong pia ta hen. Hih dan love gift bel kilamen het lo uh in ah, tua tung kei bel Australia pan a hong pai hi in maw. Hiah ka pu, upapa ka pu Hau Thang maw, a naute ka pi koi a om ahia? Oh, hi in amaute in ka pute ka pite uh hi maw, Heilei. Kei zong Heilei khua mah hi in ah, hiah Nashville ah hong pai ding ka hih tak ciangin, pu aw, no kiangah hong kikhawm ding hi ngei ci in ah, teci panna hun khawng hong bawlsak in, hun khawng hong pia na hih manun ah nak takpi in ka lungdam hi. Tua hi kei leh zong a kikhop limlim a, kikhop sawm limlim sa ka hi ve hi a tak a maw. Tuni in ah Hi in tua kawmkal ah hih banga love gift nong piak uh nak takpi in ah lungdam mahmah ing ci ka lungdamna thu vekpi tung le Topa tungah hong ko hi ing. Topa Pasian in i pawlpi cidam ludamna, mimal kim sepna bawlna khempeuh ah mavan daupai lawhcinnate hong pia kim tek ta hen. Ka khua uh Heilei, ka nu pen Cingzavung, ka pa pen Khualzacin kici maw. A thei lo tampi tak om ni. In mi i a theih kim penpen dingin ah tua ngaih ang lai-ah a cih pen tua khui sunga a menta pa ci dia, Thangno a cih pen kei kai ve. Hih sa lo lua a nui maw. Tua Thangno a cih pa i a u kai ve kei. Maw, nong theih nading uh a baih penpen ka cihnopna maw. Hi in tua sunga Thangno a cih sanga tua a upa pen leitungah mel hoih mahmah ve aw cia minthang zaw tua pen hoih dik set lo kai ve. Hi in tua pen nong theih nading vua kong kigen pakna hi maw. Hi in USA ah 2001 in ah na tung in ah 2013 ciangin ah Australia pai in ah USA kum 13 kim om manin ah tun Australia zong kum 11 cing khin leuleu ta hi maw. Hi in ka manthan zawh sawt dektak ta. Bang hangin ah Australia hong pai ka hiam cih leh leitung pen dena i siapa i hong gen mah bangin ah leitung pen Topa Jesu hong pai kik ding pen nai mahmah ta hi mawk ahih tak cianga hih leitung lungdamna thu, Topa Jesu hong tatkhiatna thu mi khempeuhte in ah i theih khitsate banah a nungah secret honpi khat na om laitak cianga tua teng zong i theih ding kisam sa ka hih mana ka nasepna tawpa, pawlpi in ci leng Seventh Day Adventist pawlpite maw. Hi in hih sungah USA gam sungah Seventh Day te i omna teng, ei Zomite le Mizote i omna teng pen a khinkhin ta. Tua hih laitakah pen ka manna hi ta hi maw. Tua tengah ka hih theih bangin ah Pasian min phatin, Topa kammalte genin ah a pai hi nga, tua ka nuntakna a cian lai teng khempeuh Topa Pasian nasep nadingin zang ni ngei cia a kipiakhia kai ve. Pawlpi ah Cross Centre pawlpi kici in ah tua laitakah elder ci in ah ko pawlpi upa hi in ah sia pen bel a sem hi lo hi maw. Pawlpi upa hi in ah, pawlpi upa zong tua tukum kiteel ding tak ciangin ah hehpihna tawh kei hong teel nawn kei un, ken zong sem zo nawn lo ding ka hih tak ciangin ah ci in ah pawlpi upa zong sem nawn loin tua leitung ka nuntak lai teng khempeuh Topa adingin ah kipiakhia ni ngei cia kei le kei lamsai ah i kisik a kuamah hong sap hi lo a ka vei mana hong paikhia hi ing maw. Hi in ah tua sungah Topa in ah zong hong ompih in ah bang thu hi pen hiam cih hih gupkhiatna tatkhiatna tawh zong a kisai thei kei lehang zong phamawh lo phial mai ding hiam, ahi zong thei lehang Noah hun lai-a vantung panin ah guangzu ding tuicin hong tung ding cia Noah in tangko a kum 120 sung bang a tangko. Tua pen genkholhna i kinbawl kei a, i thudon kei a ahih leh pen i gupna pen tawntung nuntakna ngah kha lo a leitung siatna sungah i kibual theih nading lam tampi tak dawimangpa'n na sem lai mana tuate pen theihsak kisamsa ka hih manin ah, tua thu teng a gen hi in ah hehpihna tawh, ka PowerPoint hehpihna tawh maw, haw, hih themcik khat hih pen bang ahi? Olympic ring ahi ve. Hih Olympic ring pen hih ciang kikai awksak uh in ah a kual a, a tung pen blue, yellow, black, green, red, hih teng pen Europe, Asia, Africa, America, Australia. Olympic te i a lan ahi ve hih pen maw. Kimawlna a gol mahmah, leitunga kimawlna a gol mahmah. Hih pen a nungah nasem om ahi ve. Tua in ah hih Olympic ring hih ngate pen leitung pen continent nga hi in ah, hih continent nga teng pen tua i mai-ah tun a sawt nawn lo a, leitung kumpi khat, ukna khat, one world government i cih, new world order zong kici maw. Tua pen i mai-ah tua hong paito lai dingah ngimna gelna hiam pek a, eite i pian ma-a Olympic game hong kipat ci lai hih ring hong zang uh hi maw. Tua pen i mai-ah leitung kumpi khat ukna tawh hong paito lai ding ahih zia pen dawimangpa in a nungah nasia takin na sem a, tua pen ei Pasian tate in ah i theih kei leh bangci dana hong khem ding hiam cih pen ngimna ngelna lianpi tak om ahih manin tuate pen theihhuai mahmah hi. Hehpihna tawh next pai pak ni maw. Ei, hih laitakah USA dollar pek khat ahi ve tun, hiah na dollar te uh pek khat na en leu cin maw, bang om hiam cih leh hiah a nuai-ah Novus Ordo Seclorum kici ahi ve. Tua pen dena Olympic ring hih continent leitung nga a om teng pen ni khat ni ciang kumpi khat ukna nuai-ah om kik ding. Tuate hih Novus Ordo Seclorum a cih zong pen one world government a cihna mah hi ve. Tua pen new world order zong kici maw. Nam nih a kilam thei. Tua kumpi thak ukna tawh ki-uk ding pen tua kumpi khat ah hong pai ding cih pen dollar pek khat tungah USA gam a kisat cil in ah, a kibawl pah nai lo hangin ah 1950 kum tak ciangin ah hih pek khat lai tungah nasia takin hong kizang to ta hi maw. Tua ciang hih a langlam en leuleu lehang tua dollar pek khat i a tungah hih a kiu tungah simbu lim khat om ahi ve. Hih a nuai-ah a gol a kong lah maw, hih a takah tua simbu pen hih Pasian bia ahi lo, dawi bia, milim bia teng khempeuh in hih Buddhist te khawng, hih Hindu i cihte pawl khawngin hih simbupi pen nasia taka zang uh ahi ve. Vangliatna, ukna, aana, full power hong pia thei hi cih pen hih simbu in tua power pia ci mawk ahi ve, hih dawi bia teng khempeuh in maw. Tua hi tak cianga hiah pyramid i a tungah mittang khat om in tua pen All Seeing Eye ci-in ah Middle East gam sung, Egypt gam sungah khua laizang, leitung buppi a laizang penpen ah om maw. Tua pen dawimangpa mitlim la hi a, leitung khempeuh tua panin ah All Seeing Eye ci-in ah na khempeuh kimu thei hi. Tua mittang i a muhna khempeuh pen dawimangpa Satan in ka gam hi a ci hi ve. Hi in tua simbu pen tu laitakin ah California, San Francisco ah pi 40 a sanga kilam a, tua laitakah leitung kumpi teng in dawi a bia uh ahi ve. Hih simbupi mai-ah maw. Tua leitungah pen ki-ukna khat hong pai ding cih pen Lai Siangtho sungah a masa penpen in ah Pasian thuman lohna panin ah hong pai hi a, Piancil a lian 11 a neu 4-na khawng pan sim pak lehang maw. Tua ciangin amaute in hong pai un, leitung buppi ah eite i kithehthang gawp loh nadingin ei a dingin khuapi khat bawlin a dawnin vantung a ban ding tausangpi khat lamin eite minthan nading, eite minthan nading khat bawl ni ci uh hi. Pasian in ah leitungah tuicin tungsak nawn lo ding ci-in ah Noah tawh thuciamna na bawl uh hi. Noah panin ah a tu, a tusawn Nimrod hong khan tak ciangin ah ka pu ka pa khangah tuicin hong tung ngei mawk ahih tak ciang tua tuicin panin ah i suahtak nadingin ci-in Pasian lang pang kik ahi ve. Pasian Noah khang pana Pasian lang pan kikna penpen hih Babel tausang lamna maw, Babylon mah panin ah hong kipanin ah tua thute pen eite sungah theihhuai, kuama i a phawk pak khol loh, Leitung kumpite i a ngimna a gelna lianpi khat a om lai. Pasian thu um a, Topa min phat ziahziah, nuam a siate in ah leitungah i upnate khahsuah lai a, leitung hih, leitung khempeuh, leitung economic khempeuh a kai a len om ai ve. Hih kumpite nungah maw, tuate i a ngimna a gelnate pen khempeuh ah zong na khempeuh bel hong piang khin lo khol lo ding hi. Ahih hang tuate pen hih thute leitung kipumkhat nadingah amau tengin bang ngim a bang gel uh hiam? Ei teng Pasian thu um a, nuamsa a, Pasian min a phat ziahziah Kha Siangtho tawh i kidim hang i upnate pen dawimangpa'n hong pialsak thei lai. Israel kumpipa masa pen zong Kha Siangtho tawh kidim a nuam a sak mahmah laitak Pasian thu man lohna tawh Kha Siangtho in nusia mawk ahi ve maw? Tua ahih manin Topa min phat a nuam a sat ziahziah Kha Siangtho tawh a kidimte, i mai-ah haksatnate hong pai-in, coronate hong pai-in, natna satnate hong pai-in, kialte hong pai leh pen baih het lo ding hi. Tua ahih manin tua haksat hun hong tun tak ciangin Paulute khawngin bang ci, a tawp donga a thuak zote in gupna ngah ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin eite pen i mai-ah haksatna buaina penpen hong tung zonga a tawp donga a thuak zo, a thuak zo a patau lote pawlpi mi Topa Pasian in hong hi kimsak ta hen. Tua ahih manin hih thute pen theihsak kul lai, hilh kul lai sa ka hih manin ah, kei thupuak pen a tuampi khat maw. Hih in hihte pen Topa Jesu nungzui a, Topa Jesu tungah a citak mite i lampial nadinga hih one world government a cih pen hong paisak sawm uh ahi ve. Zong pelh lo a hong pai ding uh ahi ve. Elon Musk, Donald Trump hong kahtoh ciang Elon Musk in amah i Twitter sungah hih Novus Ordo Seclorum a cih pen zong hong suang lai ahi ve. A khawl lo ding dan uh maw. Tua pen nidanga Roman Empire khuamial hun i cih lai-a leitungah amau i ukna aana, Rome ten aana hong neih mah banga tun tua hong neih nading uh pen hih dollar tungah tam lai lua gen ding maw. Hih dollar pek khat tung bekbek ah zong dollar 20, 20, dollar 20 lai dal note tung khawngah zong tampi tak gen ding om hi. Tua ahih manin hihte khempeuh kong genna in ah, hih teng kong genna in ah, tawntung nuntakna ngah nuam vive ahih manin ah, tua thu pen gen kul lai, theih kul lai, kigin kul lai hi ci-a hong pai ka hi a, ka nasepna teng khempeuh tawpsan a kei muhna ciangciang tawh hong kuankhia. Tuni-in hih pawlpi in ah, pawlpi siate, upa makaite a kipan hun hong pia, hih banga teci khan theihna, na maivua din theihna hun hong pia, cidamna hun hong pia Topa Pasian le pawlpi mi khempeuh tung le siate, upate, makaite tung khempeuh ah nak takpi in ah ka lungdam mahmah hi. Topa Pasian in i vekpi in ah ama tawntung nuntakna a ngah kim ciat dingin a Kha Siangtho vangliatna tawh i mimal kim hong tuam den ta hen. Ka lungdam hi. A le Padal lungdamna thu hong genkhia. Aussie pek pana hong leng vingveng Padal, Topan thupha hong piaksak hen la, mailam kum sawtpi hong zatsak ta hen aw. Tuni sumpia mai-in ah hun tawm khat hong lak sawm ing ei, a sau lolo, a tom lolo khat hong la nung cih tuni-in ah a masa in hong gen nuam ing. Media tawh kisai maw, media le music tawh kisai tuni-in ah pawlpi upate le siate i thukimpihna tawh, amau i geelna sa bangin tuni-in ah upna kamciam la ding cih tuni na na geel ung. Tua ahih manin ah a masa in ah, Tuangpi le Khai le hong kahto ve ua le a mai-ah maih khat tuak tawh. Kei guak lau pian veng aw. Lau huai ei. Ken hih dan hih ngei lo e maw, hih dan hih ngei lo in siam lo kei cian kong ci le no a sum gen ziauziau ding dan hih tuak ziau ve. Upna kamciam maw, tuni upna kamciam media tawh kisai upna kamciam la ding maw, la ding hi hang cih tuni hong gen nuam ing in ah, kha khat sung, March kha sung teng hi ding in ah, April kha tak ciangin ah i media pen I media le i music zong tawm maw, i media pen deihtaka upgrade to ding maw, deihtaka puahpha ding hi hang cih tua kigen nuam hang. April kha hi ding, March kha sung hi ding maw. Hi inah media thupitna maw, media thupitna tuni inah themkhat a gen hi leng. Online panin ah Pasian thu a ngai ngei teng khut lam limlim sin ni le. Photphot ah. Khat zong cian lo, a tomin ci leng ka nu le ka pa ding bel piaktak sa pen ing maw. Na ngaih mahmah i ciang maw. Nidang a pen, nidang tuma kum bang zah lai hia khat a pen, missionary khong kikhah e maw. Tun zong thupi e, missionary kikhah, evangelist kikhah, lai khong kihawm. Tua tak ciangah a tuamtuam ci ni maw, Pasian nasepna tangzai mahmah hi ve. Tu hunah lai va hawm ve uh a, a sim tawm mahmah ding hi ven maw. Tua tak ciang missionary te i, missionary, social media a tun lohna gam tampi om mah maw. Ahi zonga tu hunah pen social media in leitung bup zel ta. Leitung ah seh thum suah seh nih pen media tungtawn a min Pasian thu za. Thupha zong za hi ve, leitung seh thum suah seh nih bangin. Thusia zong za hi ve social media tungtawn a maw. Tua hi ciang hi social media in leitung deihtak a zel laitak hi inah. Tua sungah ei thu um mite Pasian thu gen nading ah hih i media pen, i deihtaka i puahphat kei leh bel dawimangpa lam a sem media ten hong zel ding hi ziau maw. I khangnote in a thu dang a ngai vel amau media bekbek tawh na a sem hi ta. Tua tak ciangah Pasian nasem, mi minthang Pasian mizatte pen bang tungtawn a thei a le, laikhak tungtawn a en thei lo vang. Social media tungtawn a hi na leh. He media tungtawn a a min kithei. I khangnote bang gentehna Pasian hong zatsak ding hi leh min pen en kam tawh i va gen zawh thu hi vet lo ding e. Social media tung pan media tungtawn a min na thei ding e maw. Tua hi cianga hih media lam pen ah khaici tuhhuai hi cih tuni in ang gen nuam ing e maw. He media pen thupi, media tungtawn Pasian na nakpi taka kisem thei cianga maw. Tua hi cianga mi khat in bang a vek seka ding nung piak uh bang pam maih sa, kei bang phal lo zu tham e maw. Tua hi cianga a kihel lo om lo ding, tawm ta hel kipa zaw ding. A kihel kha lo om ding pen pam maih sa hi zaw kei ve. Tam khe lo ding ina i pawlpi bupa khe zaw ding maw. Tua pen thupi sang e. Den tak cia pen ken a kilawm pipi nong gen ko le ken na minute hong sam ding. A tua mah a pen amah hih media lam worship lamah a sem teng pen amau hamphatna tangsak ding, tua teng pen amau teng pan masasak ding maw. Hi na, hih lai-at Pa Mang Suan in a ciamteh ngekngek ding, ei pen innkuan kimah, ka tate maw, ka tute, ka tate hih media tungtawnin Pasian thupha sang ding hi, media tungtawn Pasian kammal za ding hi i cih leh, upna kamciam tuhkhia ding maw. Tuate hih media tungtawnin ah ka taten Pasian na nasia takin sem ding hi cih leh tunin khaici tuh ding hi hang cih, hong to nuam ing ei maw. Media tungtawnin Pasian thu gen nuam ing a ci khempeuh zong a tawm pen na kihel lo phamawh veve ve maw. Tu hun pen social media hun hi na, media pen thupi mahmah. Tua hi ciangah a beisa i media te pen hoih lo cihna hi lo in ah, biakinn lam teng tawh bangmah ki-update zo lo. Tukum tak ciangah pen 35,000, 40,000 bei a, step khat maw, step khat update to ding. Pawlpi dangten bel amau 50,000, ting khat cih dan ah amau tawh budget cin deih taka hih to maw. Ahi hang ei a pen step khatna hi ding in ah, 40,000 kim khawng bei a en deih taka sem to ding maw. Sem to ding in ah nasia mahmah ding. Nidangte i ngimna dan hong tangtun le bel Sunday school te khawng va kizaih ding hia, Asia security te khawng kizaih kawikawi ding in ah, i hih kawm a hi khawng amau zong suak kawm mi, online a mi et dan khawng hi hong suak kawm ding cih dan khawng zong lunggulh hang maw. Nasia mahmah ding in ah, i sum, i deih, i budget a kim a, i deih hong bat kei le bel ko mawhna hi ta ding ahi ve. Tusa bel media te mawhna hi lo e maw, a sum om lo hi zaw in ah. I sum a kim a, deih bang hong bat kei le bel ko mawhna, ko hanciam lai uh kul ding, bang kisam, a mangkangte mahmah a hilh ding kisam maw ci ko hong ngaihsutna hong nei ding. Ahi zong ei lam pan a sum kisam ahih ciang, na kisam ahih ciangin ah, mipi lam pan a i theih zan i hanciam kul ding hi cih tuni in ah hong hanthawn nuam ing ei maw. Tua ahih ciangin ah tu hun ah, missionary hoih penpen pen hih media nasepna, evangelist hoih penpen hih media tungtawn hi panin ah, mite in Pasian thu za, Pasian nasepna lian penpen khat ahih manin ah, inn kim a tawm a tam phamawh lo e maw. No i kizawh zah hi dingin ah a tawm a tam phamawh lo, kihel ngiat ding. Khatcin a vekin hong piak sawm het kei vo maw. Kingah lo tua pen, kingah lo. Kingah lo, tawmta, tawmta kihel ding, a kihel lo peuhmah om lo ding. Tuangpi na e le, Tuangpi na man he, ama i ngaihsutna khat hong gen aw le, tuate khai lek. Pau, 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 hi le le. Media pen Sia Thong Nam cih dan mah thupi, thupi mahmah maw. Tun bang hi leh, ei bang sia li bang nei in ah, ei pawl tawh genteh ziau leng, pawlpi dangten hong thei bel om maw. A hiang pen tua zahpi ang kitheihpih nai tak lo maw, ciat hong pen mi pawlte pen a bangci dan kithei hiam cih leh media tungtawn pana pen a kithei mah maw. Hi na pen, tun zong en leu cin pen, kum tampi tak conference, pawlpi conference kongah hong paiten thei ding a cin, tua ciangah media vai bekbek kigen maw. Hi na tun a gengente cin hi na. Hi na tun a upna kamciam kidong thei kicing a. Tua ciang zong a genten zong na tampipi na khiat ding zong. Hi na, hih pen Pasian nasepna hi maw. Pasian nasepna cih pen, hih tungah lasak bek cih dan, music tumna bek, hun zat bek tawh pen Pasian na a kisem thei lo maw. A nuai-ah, hih bangah i mapanna khempeuh ahi zong, nasep them khat bek, nin tawm i phial zong pen security a kipan zong pen Pasian nasepna hi maw. A piakhete zong pen Pasian nasem hi hang maw. Hi na, tuna pen, a breakdown ci ding na them khat, hih pen nunga zong, Mungsan Thawng tawh zong na ken en khawm in ah, hoih pen ding le lah, tam lua le lah, ei a dinga, ya, puak haksa pian ding a ciang cia tam lua lah hi lo, tawm lua lah hi lo maw. Hi na, a hoih pen thei ding, hi na, tunai pen tamzaw pen khat veivei cianga i quality khawng hoih lo maw te. Hi na, tua bang cianga, bang cia quality hoih kei si e cih cianga tua bang khawng zong om thei. Hi na, a na pen hoih pen a kigel ding. Hi na, ei pawlpi picing khat ta hi na, manzaihna nangawn kinei lo ci khat pen, tua zong khat ngaihsut uh maw. Hi na, tun zong a nungah camera nih bekbek a kibang hi na, a nih a laih laih hi na, a mun kibang bang lel maw. Ci khat na pen, i banga i muhna khat pen, a zai zaw khat a pen hih hamtang ding maw. Hi na mun khat bekah nuamsa khat lo ding na, hih sanga bangci khangto thei ding ka hiam ci pen ei et thei ding thupi maw. Hi na, Cingnu slide khat pai le cin, i van lei ding teng pen hih banga, hi in cin maw. Na muh theih vua le, tuna hih bekbek in pen, camera hih bekbek in pen 4K ngah ding maw. Hih bekbek in pen khat cianga pen 1345. Hih pen, thum bang lei ding maw. Thum bang lei ding hi cianga, a thum a kigawm le pen, a veka pen 4035 hi ding maw. Kikah. Hih cianga pen Blackmagic, hih pen ciang a neu zaw maw. A hiang pen kibang hi na quality, hih pen cianga 995, tun na gawm toto le cin pen. Hih cianga pen i, ei a dinga, nipi ni cianga i zat zel ding maw. Camera mansaih na ding maw, hih pen, hih ding maw, hih pen khat cianga pen, 898 a tawm man thei pen pen ki hoih. La hoih mahmah la, budget a ia ding hoih pen maw, kigel maw. Hihte cianga a lens kici na hih pen bang hiam cih le pen camera bek pen na sem thei lo e maw. Camera bek na sem thei lo. Camera i a mai-ah, bang cia a miat man ding suak ve. A miat man ding. Tua pen kisam ei cianga hihte pen, banga le a hoih thei pen pen bek kisam maw. Hi na a hiang pen a hoih pen la hi lo, a hiang la a hoih lo lai lo. Hoih, standard hoih mahmah maw. Hi na tua khat hi in cin hih bang pen, 24 to 105 hi na pen a nung pan ahi zong a pang pan ahi zong pen, zoom i kai zong pen bangmah ci lo ding maw. Hi na pen nih hi ding maw. Hi na nih hi ding na, den a camera thum ci o. Nih a ding maw. Hih pen 2598 nih cianga, khat cianga pen 1299 maw. Hih zong pen, Sigma hi na 24-70 kici na, hih pen cianga a nai zaw deuh maw, a nai zaw deuh a zaih thei ding. Gentehna bang hi le, hih khawng pan ahi zong, hih a nai a, tuna mailamah i gelna a bat le pen, hih camera pen, hih ong, a mi zong pen, hih taka zong, stage tung kha zong ong kahto khawng zong ong om thei ta ding maw. Tua bang khawng ciang zong a kizat thei ding, tua camera tungah kithuah ding pen maw. Hih pen ciang khat cianga pen, 1167 hi na, nih pen zong nih kisam ding maw. Hih cianga pen zong tuna cih dan mah lens mah hi na, hih pen cianga pen, a sau zaw deuh maw, a nung pek pana pen a sau zaw deuh. Tun bang hileh, hita thugente bang le awm tan khawng mah a zaih cianga pen a en nop zaw ding maw, hih pen cianga pen close up a ding hoih mahmah maw. Ina, khua a mil ei a pen kha pen cianga pen mei bang tang khol lo ei cianga, tua cianga dong a phamawh khol lo ding maw. Ina tu le 299 man maw. Hih zong kibang to mah i pen cianga man zaihna a zat ding pen maw. Man zaihna kibang mah hi. Hih pen cianga flycam starter hi na, hih pen ciang bang hiam cih leh tun banga, den a i cih bang mah ia ong tai khawng i zong, ci mai ni, camera pua khat ong om ding na, tua i zat ding, hih pen amah cianga hih body support hi na pen camera a tai hang pen a ling lo ding maw, a ling lo na dinga, tun video hoih cianga ling lo pen, ling lo pen hoih lo e maw. Hih in pen hoih taka pen ong thau ding suak ve. Hih bel i nasep nang MacBook hi na, hih pen cianga, tuna, tu masiah man khawng nei deuh ciang pen a tamzaw a ihmu khawng om ciang maw. A ihmu khawng, a pau khawng, a zong ciana khawng mina, man tampi tak kihi na, a hiang pen quality om khol lo maw. Tuna man i zaih khit cianga, man zaih ten zaih ding ina, media pen, department pen hem khat pen ong tam zaw deuh tai cianga pen, training zong kipia ding ina, man nangawn zong pen tel tuam om ding maw, ina edit sa na pen kipost kik zaw ding maw, ina om bangbang ci dan hi zo ding maw, ina tua ding pen nasep theih nanga pen computer om kei le lem do hi cianga maw, computer kisam. Hih cianga pen slider hi na, hih pen cianga a nunga ong om ding ei ve, a nunga om ding na dena camera a neu pen maw, tua tua bang tai ding. Camera pen ong om ding te pia tong tai zaw ding maw. Ina naupangte a sem tam zaw hi cianga, ei le hih leng pen lem lo hi cianga set tua taisak zaw ding maw. Hih bel amah dena, bang hiam cih hihte bel, dena i camera pen ama i a lens zat theihte pen hoih khol lo hi cianga, a hiang pen en pen EF lens pen kizang nuam hi cianga maw, ina camera lam a theiten thei zaw ni uh teh, ina tua kikala, na a sem thei ding maw. Ina a kizang thei ding, set van suak ve, tua khan a hih bel nga kisam ding. Ina a mante bel no, ya, nen ziauziau la cin maw, gengen nawn dan ding ina. Hih pen cianga pen switcher thak ding maw. Ina tu masiah pen, i neih pen a neu, switcher khat om ina hiang hih pen cianga pen, bangci lam nuam hiam cih leh en pen, nipi ni sim pen, hih pen ei ama biakinn nai lo maw, biakinn nai lo leh, hih pen tu beka zat ding hi lo, hih pen sawtpi tak kimang thei ding. Kilamen maw, ina i dop zawh tantan a kizang thei ding, ina hoih mahmah kha ding maw. Ina hih pen cianga pen, tua switcher pen a kilaih theih nang maw, a laih theih cianga pen video khat pana nih ci dana a kimek thei dan maw, a kilaih theih nang. Hih pen cianga Blackmagic Design HyperDeck hi na, studio hi na, hih pen bang kizang ding hiam cih leh pen, tuni bang worship khawng om mate, tuni a hunte pen direct a pen memory card sungah ki download ding, ki record ding suak ve. Tua khit ciang a man cianga tua worship pen tattata pen edit kik thei ding. Ina hunpite pen tattata siate a ding maw. Tua banga computer ah thakhat thuah, thakhat thuah hih cianga pen computer pen in zo lo cianga, set tuam khat pen maw. Mi zat dana i zat kul ta ding maw. Hih pen nih mah maw, hih pen tua bang tua ding mah maw. Hih pen cianga bidirectional cina, hih pen i camera hih a om pen cianga HDMI bek ngai cianga tua pana SDI ah maw, i laih theih nanga maw, tua kawm khawng le hih khan veivei cianga, siate i mi khawng i dang pai khawng cianga camera khawng i zong bang set van maw, HDMI tawh, hih switcher sungah i lusak nop leh hihte zat kul maw, pen a tawm pen nih neih kul hi cianga maw. Hih bel multi-view cina dinga ka lei uh, hih pen ka koih uh ina, hih pen cianga bang hiam cih leh, tuna thakhat thu a pen camera bang nga bang om leh pen thakhat thu a hih tua pen a camera teng ki-en thei ding maw. Ina, tua khat in ci. Hih pen Sony, hih pen den ciang khat hong pai in cin, hih pen ama i banga le a set hi nai lo maw, hih pen cianga a tunga cover ding le na a sem ding maw, ina a kizop theih nanga maw. Hih tawh hong kituai ding. Hih pen a set maw, ama engine hi ding. Ina hih pen bang hi ding hiam cih leh, hih pen in pen i PowerPoint teng, tua i zat dana maw. I live khawng a pen lyrics khawng maw, lamal khawng maw, lamal khawng i zong tua khit cianga, kha veve cianga mailam ah hi thei le pen i nung nangawn ah pen, hiah hun zatna pen tak suak kawm thei ding a maw. Tua khong zong na sem thei ding maw. Hi zong, hi takah zong a lim om mah bang, a nungah zong pen lai bek suak nung maw, a lim zong suak ding a maw. Hi na tua ding a zong kikel maw. Hi teng ciangah pen, hi pen ciang combine manage switch na hi na banga i set vante pen Ethernet dan hong om pian hi ciangah maw, tua teng pen khau khat bek tawh hi ziau ding na, khau tam i manage nang maw, tua hi zaw. Hi teng bel den a cih mah banga hun zatna teng pen record nang le i man zaihna maw, i man zaihna zat ding camera hong ai zat ding memory card ding maw. Hi bel i cih mah banga den a tai bang khat hi, i mi khat i a vuak, a ban camera i a cage suak ve, a tai pen i a cage. Den a i mi khat i a tua a tai pai a nunga a puak pen maw, tua i tawh a kituai ding maw, a kisam. Hihte bel a van koih nang vive maw. Ina pawlkhat pen ci bang leng hih te pawl, datkhau te pawl bel a piang lo maw, lei lo a piang lo ci dan tua. Ina next, i pen ca camera stand, nang gen kul lo maw. Hi zong pen cable teng mah maw, neu neu teng. Hi zong pen patch bay mah maw, hihte pen rack a ding vive maw. Hihte zong kibang mah maw, power hihte. Ana hi pen cianga bang hiam cih leh, hi pen cianga tuna thakhat thu a pen, hi pen en gentehna bang resi bang ci leng, a set khat a pen 1299 hi na, hi na kha khat a pen 100 tung ding maw, kha khat a pen 100 tung cianga pen a set bek pen 1299 hi ding. Ina a kik a pen 100 kum sim a maw, kum sim ci zen, kum sim ci, kha sim a pen 100 hi ding ngai pen contract tawh kum khat ci dan a, tua bang i pai tawh kul maw, kum khat a pen tua bang om ding. Ina hi pan a pen bang hiam cih leh pen i la, tua i video khempeuh pen la khin ding ina, hi sunga lut ding, hi sung lut ding ina, hi in pen cloud ko ci dan hiam. Cloud ci cianga pen, cloud cianga hi internet suak ve maw, ci mai ni maw, hi i tel thei dinga vantung a ci, vantung dan a ci ina, ama satellite cloud tunga bang om ding ina, tua in pen live hong share kik ding. Hi Facebook i zong, YouTube i zong share kik ding. Ina hi in pen, hi pen bang hang, hi lamah bang hang pai kik hiam i cih leh pen, a tamzaw pen tuna video pen i et cianga pen, i live i et cianga pen, tuna i taka worship kizang ina, i live i et cianga pen ngawk ei ve. Internet khong hoih lo maw, ngawk ina. Tua khit cianga den ciang thakhat thu a, hi worship hong man vat ina, tampi tak hong kihal le. A sunga pen, oh, hi worship khit ciang bang pai ci kithei lo e. Ina hun zan a hong pai vat, a kikal a pen, na pen package loss kici ina, van a mang om e. Van a mang ci cianga pen, a kikal a pen, maithak mawkna te khong zong om nawn lo e, i live et ciang maw. Ina, tua teng pen, a om theih theih lohna. Ina, om lo ding bel, ci pen, za a za pen bel, haksa maw, a yang pen, 99% bang pen, hi in huh mahmah maw. Ina, hi pen cianga pen, a tamzaw hi Mangte hi zong, a tamzaw hi mega church tamzaw in pen, amau hi tawh kizom zaw maw, hi tawh kizom zaw. Ina amau tawh, ina tua package loss te, a om theih theih lohna maw, hi zat kul maw. Ina estimate cost pen, a kim 35,000 kim bei ding maw, tua teng khempeuh maw. Ina kong gen nai lo bang om hiam cih leh, nena ci mah banga, i live i luan nang pen kha sima pen 100 kim maw, ina kum khat ai beng tuma piak piak kul maw. Ina tua khit cianga i mante khong zong maw, i edit nang ci khong zong maw, i theih ding khat kisam maw, tua khong zong pen, na pawlkhat pen, thakhat thu a lei theih om maw. Pawlkhatte cianga pen, thakhat thu a lei theih hi lo, license kinei, mau pia lo maw. Ina kha sima tua maw, i lak ding zong om maw, ci khat zong maw, thei khol leng pen deihsak maw. Ina a tung zah ding bel 35,000 kim bel hi hong hi hamtang ding maw, ci khat in ci. Amen. Dotna khat a bel hi pen biakinn nei leng kizang thei ding maw le? Biakinn nei leng pen kizang thei ding maw. I sinna pan sia kei leh ci maw. A yang pen tuna pen ei pen biakinn nei cianga ci i ngakngak le pen, tu dong tak biakinn kinei nai lo maw kei cianga maw. Ina mai kum khawng zong biakinn kinei nai kei phial le zong, hici papai ding a yang pen, na pen, biakinn neih ding pen ngak lo ding na, biakinn i neih lo hang pen zong pen, na pen standard pen maw, i neih mahmah kul ei pen, pawlpi picing khat hi ta maw, ina hoih taka, mite i zong online pana zong nuam taka kikhop theih nang maw, mi tampi tak pen in biakinn tung zo lo, ahi hang pen online pana ong kikhawm thei lai ei cianga, tuate a ding zong ngaihsutsak kul maw. Tua khit ciang ei mahmah zong en nuam kik. Tua hi cianga online lamah zong hanciam tek ni maw, i vekin. Lungdam e le, khai le khe le nang music le media tawh kisai nang i ngaihsutna khat gen aw le. Kuamah zun tha na pai mahmah kei no, hehpihna tawh. Media lamah bel ka theihpih luat le tam khol kei inah, a hiang lawm mahmah ing. Inah video zaihna pen nasia mahmah dei cia, mai khawng phiat zaw deuh cih khat mate. Nik ten puansilh khawng a hoih zaw deuh a kizep kul pianin kha, in nik zuak ten bang khawng zaw deuh ven ci. Inah lawm mahmah ngei media tawh kisai. Music tawh kisai a bel tu tung bel update ding mate, tua zan tam kei cin inah. Ya acoustic a gin a hoih zawk deuh nading pedal khat maw, 400 pan 500 kikal khawng a man khat le wireless i la pawl khawng i neih cianga i lak cia khau khawng bot suk bot to ci a kul nawn lo dia maw, i deihdeihna kikai thei ding tua pen 100 le cih khawng manin hih tawh kisai pen 600 700 khawng in cin, tua lo mic stand in a kicinga nei lo mate, i neih luite la a tunna kithei lo ai kei le kikuaikuai inah zomang cih dan mate, mic nangawn tawi zo nawn lo cih dan hin nih le thum kisam in cin. A budget lian in bel 2000 pan 3000 kikal khawng hi khante, inah music tawh i update ding. A hiang hihte pen a bang hang update lo ci leng a hoih maw ci leng la hoih hi lo maw. Inah 10 panin bang ngaihsun le hang a hoihna pen 14 khawng hi ding maw. 14, 10, so, 4 by 10 cih dan suak ve maw. Hoih mahmah lo, a hiang a la a langkim khawng suak ve maw. Inah dena tawngpi cih dan mah biakinn nei nai lo i cianga van pen tun drum bang hileh a kol tam mahmah kipuah thei nawn lo, a hianga khau khawng tawh kigak cih dan mate. Inah a hianga thak lei leng la tua dan mah tuah suk tuah to di cianga sia leuleu ding cih dan. Keyboard bang hileh zong gik mahmah inah kikesak inah a mekna li khawng kizang thei nawn lo mate. A hianga Pasian min kiphat thei veve maw. Inah na kiging vo ka cih nopna hi maw, tun ve long gen. Tua a sia dan tua dan ka cih ciang van pen i dop nop hang en tu laitak tuah suk tuah to i cianga a hoih mahmah i deih hang bel kinei ngam nai lo cin hi maw. Tua hi zaw inah biakinn thak i neih ciang bel nasia tak ang pai ding hi music tawh kisai maw. Inah gentehna bang gen leng full te bang hileh drum pen amau order ngiat maw, custom made order ngiat inah tua pen 10000 kim bang maw. A bei drum pek maw. 30000 he. Tua kim bang hinah drum tawh kisai maw. A maih pa nai lo cih dan. Ka cih cianga amau dem ni cihna bel hi kei inah, a hoih mahmah deih ciang maw. Tun, tu laitaka music tumte bel a hoih ka nei uh hanga numeite makeup hoih mahmah a zang mahmah uh kibang ding bang hiam cileh mopawi ka kizaih lai buang gentehna khan gen pak leng. Ka mai hoih lo luai ciang makeup hoih mahmah hong ta din bang thei mahmah lo e. A makeup hoih luai cianga mate. I mai tu laitak pen van hoih i nei hanga pen ei a dinga pen bang ci ding i a. Senpi nai lo ci ni. Tuni nauteng siam mahmah ta, amau tuni a mikangte khian khong a sin tam mahmah hi ve maw. Ina amau hong khangto le pen hihte hong hawm thawh ding ci ni. Hong hawm thawh ding tua sanit ciah taka pen amau nang hih nuam ta ding ina tua ding pen kiging khol ni ci tua ken hong gen khol hi nuam hi zaw ing ei. Ina a beisa hi na hi zah mate ko a ding bel nop mahmah hoih mahmah ei. No bel ngaihna sau tam thei khang. Tua hi na lungdam mahmah hong ci tua lungdam zong ko nuam ing ei le tua teng hi vak kei kong gen thei. Amen, amen. Lungdam ei le. Ready ta ya. Kipan to ni na. No bel na etsak mi khut lam tam lo dei cia maw. Mi na etsak khol la. A masa na, ei teng thum pan pan pa ni ei. Layat pa bang na buai mahmah dei cia. Kei a bel, kei pan pan leng lo dia mate. Tam hi kei nin vekin hi zaw ni a mate. 300 ci phot ni ei le. Koi, Tuangpi, ni ta khai leng ma. Oh, kei zong Sia Thawng Lam tawh kibangsak ni maw. Ina, siate i kheng vat ding a la. Siate mai. Kinga lele. Siate mai a pai khot kibang cia. Sia Thawng no cih dan a, a lim a mai tuno khat a pai tawh kibang em maw. Upate hi cih dan. Ina, tua dan ut mel lo cia. Cih dan Sia Thawng Lam tawh kibangsak ni maw. Khai lek. Sia Thawng Lam kan leng la lungnuam kei. Kisiksik e le. Tulaitak Sia Thawng Lam pen thupha sang mahmah ina. Ama dan lian a i gamtat le ama dan thupha ngah ding cih kei lamen ing. Sia mahmah nge le. Na lai kik dia le. 300 ma. 300 ma na ci sa gam. A mai om teng 300 mi phot. Media nasem teng maw, amau teng hamphatna pia ding, amau teng usapi phot ding mipite na ready uh no. Tuangpi ci khin. Kimpi, John Kimpi. Pantau le nang uh za. 300 ci ei John Kimpi. Lawmten bel zuihpi nong zui ei. Khual Hoih. 100 maw. Khual Hoih 100. Cingnu. Cingnu e, 100. Muannun, Muannun a sem lo ci nang papek. 300 ci ei, Muannu ai tang 300 maw. Deih u deih lian om lo. Sungsung. Sungsung koi ah. 500 maw. 100 ci ei. 100 maw, Sungsung 100. Vanpi, a man zong na sem lo ci leng. U Ci Tuang, Pa Ci Tuang. 300 ci. 300 maw. Ok. Sangpu zong na sem lo, a bom bia gol mahmah na sem lo dan hi na. Pate man thuak ding dan hi ei. Ok. Sangpu pa. Na mat pongten gum dio. Sangpu 300. Kim Khai pen Kim Kim te gawm ni. Kim Khai le Kim Kim amau zong na sem lo ci leng. Pa Mang. 300 ci ei. Huai Boih. Huai Boih zong na sem lo ci leng. Pa Khan hi lo nia. Pa Khan kua tua le. Bangzah e? Oh, dam a nung gen ding maw. Huai Boih. Nuam Sian Huai pen, Huai Tawng mate. Huai Tawng mah hi mate. Huai Tawng e, Huai Tawng. A minpi bang lo ngei kei zen a ngei. Khawm lo maw. Ok, a kikhop kei leh. Media nasem pen amau tua 12 hi ei maw, 12 hi na. Worship pawl pai ta ni ei. Sutpi om hia le Sutpi. Ama Sunday school pai ama kiang a na ci nung ei. Leuhpi. Leuhpi maitai pian ei. Khat kawk sia bo le. 50 ci ei, khut na beng maw guai. Sia Sawm. 100 ci ei le. Suanpu, amah zong hua om maw. Muangpi. 100. 100 maw. Khawlian. Bangzah? 100 maw. Khawlian 100. Lunno. Lunno zong hua maw. Siamnu. Siamnu e. Zintha maw. Ei, hung nung dawk lian ei. 100 maw. Siamnu 100. Zunzun. Sunday school, ok. Lianta, Sunday school maw. Sianpi zong na sem lo ci leng. Pasuan, Sianpi a ding. Tam tuak pian ei, a nu en ei. Sianpi hun gum di bo le. 100 maw. Nunsiam. 100. Muankim le Dal. Muankim le Dal. Palangsian. 200 ci ei. Tawtawi. Tawtawi zong na sem lo ci leng a nu gam leng hi lo dia. Tawtawi a ding. 100. Donboi. Donboi e, den a nung om ve aw. Next skip ni maw le. Khai lek ci khin Khai no. Tung le nei taka. Oh, Donboi 100. Khai no ong khawm lo. Jemung e cia khin maw le. Jemung. Ei, hom ei, hom ei. Tamin cia hua bel. 100 maw, Jemung 100. Sawmtuang 100. Suan Lek le Lianpi le ngen ding maw, map lai ding maw le. A pate ngen le kaih ven ta mah ta. Thupha deih thu dan oi va kai sia. Ok, sual le ka ding ci phot ni le siama Lun Khek ko ya. A nui a, nui mai. Puam lo, nui photphot ei, lamet nau mai. Siama Lun Khek le siapa pen kibang lo maw. A tuam dik lai. Ok, sual le ka ding. Tua a tate uh a piaksak ci leng den ciang amau a pia thei lai tam. Pia thei e, pia thei e. A kilawm pipi den ciang hong lap kei le a min a sam leuleu dih bang. Siama Lun Khek gen le khat. Hi lo, nang kingah lo, nang bek ci ei. 100 maw. Ok. Lianpi, Lianpi. Kim Kim e. 200 ci ei le Lianpi. Media le worship teng amau teng a man ta hi ei maw, tua teng amau teng hi na, tun ei mipi lam pan kiging khol ding ci leng, kiging man khin ding ci leng. Khut lam semsem ni ei. A lam masa ding pen pen khut beng na tawh muak ni ei. Pan vo le. Taka. Muak pi nungah. Oh, Kap Mung, Pa Kap Mung. 100. 100. Na etsak vo maw. Oi, a zom ah. Ya, nungah. Pa Dal Tuang, 100. Ya, Pa Dal. Cin Cin, 300, Cin Cin 300. Pa Dal zong ya. Khaino pa. Khaino pa. 100 maw. Cin Cin 300. Khaino pa, Pa Mung, 100, Pa Mung 100. Pa Dal. Ya, Pa Dal, gual thumna. Oh, hi, Pa Pau, Pa Pau, sorry. Pa Pau. Pa Pau. 100 maw. Pa Pau 100. Na gei ua te, a puante zong na en vo, a puan a cih zah le a puan man a kituak hiam. Uat, na ka nungah. Tung Boih, Pa Tung Boih. 300 maw, Pa Tung Boih 300. U Hau Kim. 500, U Hau Kim 500. Tua bel, kei sang U Hau Kim na zui zo vo. Kai zo an cei cei. U Hau Kim 500. Oh, Tuang Pu, Tuang Pu 500. Pa Tuang Pu 500. Pai ziahziah tai. Kua e? Ya, Mawk Pi Zam Tuang, Pa Zam Tuang. Oh, Pa Zam Tuang, 100 maw. Pa Zam Tuang 100. Pa Mang, Suanpute, Pa Mang 200. Suanpu tawh zong ngen veve ding ko aw. Tua tak ciangin ah. Oh, Khaino, Pa Khaino 100. Nang za Pa Khaino 100. Pa Khup, Sia Khup. Oh, Sia Khup pi 100. Pa Thang. Pa Thang maw, Pa Thang, Sutpi pu maw, Pa Thang 100 maw. U Thuam Lian, U Lian pu bangzah? 150. Pa Khai San 100 maw, Pa Khai San 100. Man zaih ten nen maw maw, tua a tam ci tata, tampipi na zaih bo. A lam lo te na zaih kei uh cih lai kei. 100. Tua tak ciangin ah kua om lai, na na sak bo. Oi, Pa Zam Mang 200. Pa Zam Mang 200. Tua ciang kua om lai. Pa Khampi 500. Oh, 50 maw. Pa Khampi 50, 500, ci khat 50. 150. 550. 550 maw. 550. A khatna hi lian ei. Kisum dektak ei. Sum dektak tak mang ei. Oh, Pa Khampu 500. Sawmtuang pa, Pa Khampu. Tua hangah drum siam ngei. Na min deuh thei ziahziah si ngei dan ciang. A dang a na thei mahmah lo. Sia nang lo masa ziau. A kilawm mahmah bel om ai ve maw. Kilawm mahmah, a mai khawt tute maw? Aw, hiah Pa Mang Guai 500 maw? 400, Pa Mang Guai 400. 200, 200, Pa Mang Guai 200. Aw, hiah Pa Lian No maw, 100 maw, Pa Lian No 100. Pa Lian No te amau a piak tam mahmah ei. Pa Tung. Pa Tung 100. Pa Tung sang bang a pia ding tam dan maw? Kua e? Nu Niang Lun zong 100 maw? Nu Niang Lun 100. Ning Lun, Nu Ning Lun 100. Hih tengah Pa Mang, Pa Mung te maw? Pa Mung. Nu Kim, Pa Mung te 200 maw? 200. Donald Pau te 200 ci ei. Pa Donald Pau 200 maw? Pa Go Nang zong ci ei. Pa Go Nang. Pa Go Nang 200. Nu Man. Ya, nungah, ya. Nu Man, a laizangah. Aw, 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 Nu Man, Nu Man. 100 maw, Nu Man 100. Aw, Pa Khai Lun No pa maw? Pa Dal, Lun Boih pa, Pa Dal Khai 100. Kaipi. Kaipi 100 maw? Pa Kimpi 100 maw? Pa Kimpi Hau Khek 100. Ya, nungah zong a nungah. Muangpi na nungah. Pa Khai Pek. Aw, aw, Pa Khai Pek 100. A min lawh ding pawl bel pau nai vet lo zen maw? Tua tak ciang. Aw, hiah Pa Sumpi 100. Pa Sumpi 100. Pa Kim Tawng 100. Pa Kim Tawng 100. Hih Pa Kham Tawng 100. Pa Kham Tawng 100. Huaino. Huaino 100. Nitak ciang khangno hunah vun zang zizia ding hi. Hong kikhawm vo. Tua tak ciang, hua nungah khat, Nu Cingcing, 1000 maw? 1000 ci e. Nu Cingcing 1000. Ka um mawh pian ahi ve. A inn a, a lim suan khat pen dollar 5000 man e maw? Ken zong man zaih tu dua kem lai. Na inn uh kang le pam mai takin zei ka ci ve. Tang Mung Kang 200 ci ei. Tang Mung Kang 200. Kua e? Pa Deng. Pa Deng 200. Pa Deng 200. Ya, Lianpi 100 maw? Nu Vung Kang 100, Lianpi 100, Oscar Lianpi. Oh, Pa Kam Lian 100. A nungah. A nungah. Nu Lian Boih 100. Nu Lian Boih. Nu Lian Boih, Pa Piang te maw. Pa Thang Bawi, Tuang Bawi. Pa Tuang Bawi maw, Tuang Bawi 100. Thang Bawi, Thang Bawi. Thang Bawi, Thang Bawi. Pa Thang Bawi 100. A nungah, ya. Kim Nu. Oh, Nu Niang, Nu Niang 100. Tua ciang. A nungah lamah. Kim Nu maw? Kim Nu te innkuan. Oh, Kim Nu te innkuan 200 maw? Kim Nu ni ci ve, oh, 100 maw? 100. Pa Ki Mung 100. Oh, pa kua le, kua pa kua le? Pa Khan Pi. Pa Khan Pi, Pa Khan Pi 100. Pa Khan Pi 100, kua om lai? Scan phei ziahziah hi tai. Pa Mung Tawng maw? Oh, Pa Mung Tawng 100. Tua tak ciangin ah siamahte maw? A ci kei le bel den ciang by name bawl ding a tai ve mau ve. A mai-a tu teng bel lot peuhmah diam maw? A nung kua om lai, kua teng om lai? Aw, Pa Pum Khai, 100 maw? 1000 maw? Camera khat ci ei. Camera pen nam thum om in ah, a koi pen, a tam man pen maw, a laihawl maw, ci. A tam man pen ciang a tul le ci khat om hi in cin maw, 1400 le ci khat maw. In ah a nuai-ah pen ciang a 999 maw. In ah tua nuai-ah pen a 800 le ci khat maw. A tung man, a tam man pen ci ni le. Ok. Tua bel khau pai ei. Keel khat zong pia lai ven. Nasia mahmah ei. Ya, Pa Mang. Pa Mang Suan 200 maw. Ya, Nu Huai. Nu Huai Nem 200. Nu Huai Nem 200. Kua om lai? Ya, Pa Za Nang. Pa Za Nang. 100, bangzah e? 100 maw, Pa Nang 100. Hih tengah kua le Pa Ding, Tang Ding Pu maw, 100 maw, Tang Ding Pu 100. Oh, Pa Khup Boih 100 maw. Ya. Pa Mungpi. Pa Mungpi, 1000 maw? 100. Kua om lai? Oh, hih tengah Pa Kim Lian. Jem Kim Lian, 100 maw? Lian Kim. Pa Lian Kim maw, Lian Kim. 100, tua ciang. Oi, hua nungah khat om ei. Sai neite, sai neite. Nu Dim Boihte. 1000 maw? 100 maw? 1000 maw, 100 maw? 100, 100. Oi. Muang pian na ni nam thei lo. Kua om lai? Na khat, na kiging uh la tua kal siamah gel. Siamah Lian Nu. Siamah Lian Nu. 400 ci ei. 200 ci ei le 200, 200. Siamah Cing Neu. 500 ci maw? Siamah Lian Nu. Oh. Camera khat, camera khat ci ei. 200 ci ei le. Sia Piang. 200 ci ei. Pa Thang. Nu Cing, Nu Niang Lam. 50 ci ei le. 200 maw? Oh, oh. 250. Oh, 250 maw? Nupite thahat zaw ei. Tu tunga numeite lau lam mangmang ni ei. 200 maw? Zotawngpa 200 ci ei. Khau pai mahmah a mai gual a tu teng mah lot vet lo hi ciau. Ok. A nung lama pawl 10 vei khawng hong lai ni a, tawm vei hong lai ni le. Pa Khaipite maw, Hau Lun, 200 maw? 200. Kua om lai? Pa Mang Suan kiangah March kha sung teng kipia thei maw? Pa Mang Suan kiangah March kha sung teng na pia unla, March kha 31 ni takte sum na la dingin April kha tak ciang lei ta ding maw? Lei ta dingin ah. Hoihsak ding maw leh? Pa Nang Tal 300. Pa Nang Tal 300. A ngah dinga kilawm, a ngah lo kha ci dan. Pa Khante 100. Pa Khante 100. Kua kilawm lai hiam cih leh. Oh. Nu Cing, Nu Cing, Nu Cing, 100. Nu Cing 100. Nu Cing tuang, Nu Ning Lunte, Pa Mung Tawng te. Nu Zam maw? Nu Zam 100. Nu Nuam, Nu Nuam, Nu Nuam, Nu Nuam, Nu Nuam. Pa Kham Tawng te, Nu Nuam 100. Oh, hih tengah Kaipi nu maw, 100. Nu Ma, Nu Ma Man. Nu Zam 100 ciah dena. Lo kha kai cianga manpha mahmah hi. Hua nungah kua mah le a min Muangpi, hua nungah 100 kua, kua pak le a min mang, Mawi nu i gei a pen kua, kua pak le. Kua le a min. Cing Bawi maw? Pa Lian Pu te. Oh, Pa Lian Pu, Cing Bawi 100. Kua om lai. Go Mung zong et dan man kei zaw. Kingam tuak peuhmah bia. Kua om lai. I ci phot lel dia le mate. Ci phot ni na a pia nuam lai i om le maw. Pa Mang Suan kiangah kipia thei lai hi cih maw tua, kigen hiang ngei. Oh, 14,700 maw, a vekpi na 14,700 kingai le. Kei, sumpiamna nei ni ei le. Topa Pasian, tuni in ah thupha nong pia a, Topa nangma nasep nading, media nasep nading, music a ding nasep nading tuni in ah na taten, oh, a neih val hi lo, nangma piak sung pan thupha itna tawh piakkhiatna sum le pai khempeuh tuni in na mai nuai hong ap ung. Topa Pasian, a om lopi a hong ciamnate tuni in ah, oh, innkuan bangkua sungah Topa nangmah in a zah tampi in Topa hong dim inla, Topa Pasian, a om lopi a pulak na tate tungah, oh, Topa nangman hong kisik ngiat ta in, Jehovah Jireh Pasian hong kisik inla, a lamdang takin Topa hih a piakkhiat sum le van le nate hangin Topa na minthan nadingin Topa nangman hong zatsak ta in. Sawma khat tawh hi zong, sawma nih tawh hi zong, building fund ahi zongin, tuni in khutpham ahi zongin, Topa Pasian aw, nangmah in piakkhiatna mission a ding ahi zong piakkhiatna khempeuh na mai nuai hong ap ung. Topa Pasian aw, a kizat a kizekna na minthanna Khazih gam a dingin Topa nangman a tangzai takin hong zatsak ta in. Innkuan a khia mimal tungah Topa nangman a zah tampi in thupha tawh hong thukkiksak inla, Topa a lamdangin a muh ngei loh thupha atna kum hong suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in, oh, hih van le na sum le pai khempeuh na khut siangtho mun sung ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Lungdam hang ei maw taw, piakkhiatna, pauan a kihel khempeuh Topa in ah, ama kamciam om bangin ah hong dipkik ding hi cih Jesu min tawh thupha kipia ngiat hang ei maw taw. In ah, tu in ah, Humsel la pawl maw, Carmel te, amau khutbetna tawh muak ni in ah tua khit ciang siamah nu in ah hun hong la to ding in ah, a tawp dong aman hong la paisuak ding hi. Kei hong ding to kik nawn lo ding hi cih tua hong pulak ni ngei le maw, khutbetna tawh muak ni le. Halleluiah. I muak ziahziah Kha Siangtho in minthanna tang ta hen. Tunai kei ni in ah Lai Siangtho simkhawm ni in, tua tawh tuaksuk ziau ni ngei maw. Late lian 16 tang 1na simkhawm ni leh, Topa tungah nang tawh loin hoihna kei hi ka ci hi. Topa i thu siangtho simna ei tan ciat in thupha hong hisak ta hen. Tawng khat ding lai ni maw. In, dena i tut sum hong kidong ei cianga sawt kitu kha lua e. Tua ciang kei nangawn zong hiah sa kei cianga tawng khat ding lai ning, thu hong gen lai ning in, na kham uh leh na tu kik vo. Ciamnuihna ye tu kik vo leh. Tuni in ah piakkhiatna tawh mapang khempeuh Topa'n thupha ngahsak ngiat ta hen maw. Hi in ah April kha cianga i melte hoih taka suak ding hi ta ci lawm ngiat ing ei. A pa kha lo, man sungah a pa kha lo cih zong om nawn lo ding. A tana, a tana man hong kizaih ta ding hi maw kei ve. Kei bang mah lawp ngiat, a mai pana i ot beba laitak khawng zong hong kizaih ta ding, i nung pana i lu i dek khawng zong kizaih ta ding hi maw. Nung le mai a nasia lo ding hi in ah. Khailek skin care kisam hang ei maw. Nasia taka, ha, tun zong nung nipi ni a bang puan silh ka lei cia i tel lohte pen kitel sinsen ta ding hi. Lepi ma sin tua tawh lo sing ka ne, buing ka ne a. Kuate lusu, kuate kiho, kuate sungtum zen pusuak zel cihte khawng pen kilang mahmah ta ding ei cianga. I piakkhiat pen tan mahmah ding hi ci zaw. Pulak nuam hang ei, tutung pen media te le music te thupi sa ing maw. Ina, khangnote hih banga i hanciamna ina, ko nu le pate zong hong lawpsak mahmah e maw. In nu le pate cih bel teek ta, guai ta, hong en leu cin a kiguai ta hi ina. No khangnote pen tawttaw lele ta a sem zo lai dingte hi ina. Piakkhiatna tutung pen ka thangah pen khangnote mahmah in piakkhiatna tawh hong pan limlim ei cianga, hih thu pen siangtho hi, namtui hi, thu hoih hi ding hi cih zong kigen nuam hang ei maw. Ina, den ina khangno, i hun kipat ma ina khangno hun pen nai 6 ci ei manin ken nai 1 nei lai. Amen. Tua cianga bangmah na nawn lo a khangno hun kikhawm suak tek ni cih zong Jesu min tawh hong zawn ngiat ing ei. Tuni a i kikup ding thu pen hehpihna thupha ci ina thulu hong tawi ing ina, hih tangthu khat bulphuh ina Pasian kammal kikum khawm ni ina, Samuel nihna a lian 9 a neu 1 pan 13na sunga tangthu ci ni ina, Pasian ina hih kammal pen nih veina hong pia khin ina, a masa ina April kha kaltawmna 2021 ina hih kammal hih ci, hih tangthu thuhilhna gen khin ina, tuma kum 4 lai te, nungkala zong hong dong leng tel lo na hi uh te, tuma kum 4 lai a pen kuaman tel lo ding cih ti cia mahmah maw. Ina tua takah ka thulu pen lawm maw gal ci ina, lawm citak i cihte kuate hi a ci ina hih Jonathan le David, tua ciang ina Jonathan tapa Mephibosheth le David tangthu huhau ina, khatvei ciang ina lawm i cihte ina ei a ding ina a nitna khana hong kikholhpih lawm om a, tua khit ciang lawm cihte pen amau meh nadinga hong kikhawl pak lawm om a, tua khit ciang ina lawm i cihte ina cihtakna tawh hong it lawm om hi cih tua teng hun zatna nei ing. Tutung cianga lawm thu sang ina hih Lai Siangtho ka sim kik ciang ina bang phawk ka hiam cih leh Pasian hong hehpihna le Pasian hong itna pen hih tangthu tungtawn ina ka thangahna thu thum hong khenkhia ing maw. Ina, David le Jonathan kizop dan, David le Saul kizop dan cih tuate zong kiging napi ina, i hun om nawn lo ahih ciang ina, David pen, Saul ina, Saul pen Pasian kha a kilakkhiat tak ciang ina amah pen kha nin ci ni, kha gilo ina luah den kei ve. Tua cianga pen aman bang hiam cih leh hih laiza tumna pen a tum tak ciang ina tua ama natna ci ni, a kha nin pen kihemkhia ahih ciang ina laiza tum siam khat hong zonpih in ci ina a gen ciang ina David maw, gamlakah tuute keelte a cin laitak ina laiza tawh Pasian min a phat den David pen khat in mukhia ina tua Saul kiangah a pai ciang Saul tua kha nin in a uk tak ciang ina tua tawh a tum ciang ina pen kha nin kihemkhia hi cih Saul le David te i kimuhna ci ni maw. In tua pan ina, a tangthu ah ci ni ina Filistia Amalek-te in ah hih Israel-te a do tak ciangin ah David pen tua laitakin ah a ute gal sungah om ahih manin a pa in ah na ute a ding an va puak in ci-in ah a paisak ciangin ah Filistia milim biapa in ah Israel-te a tona a zak ciang a lungsim sungah ci-in ah, hehna thangpaihna tawh hih galpa pen keimah in zo ding hing ci-in a kuakua in ah muang lo a, hangin ah gam sung nangawn ah zong humpinelkai khecin vom, vom khecinte panin ah hong honkhia ka Pasian in hih mipa sung pan zong hong honkhia ding hi cih tawh, Pasian a muanna tawh David in ah, Filistia pa Goliath hong zawh tak ciangin ah gal zo a galphual pana hong ciah kimlai a dawnte, kumpipa Saul dawn a hong pai lasate in ah David in, Saul in a tul a tul a that, David in a tul sawm a tul sawm a that cih aw ging a zak ciangin ah Saul nuntakna sungah hazatna ahih kei leh hehna thangpaihna piangin ah David amah natna pana a damsak pa ahih mah ta se leh tua ni a kipanin ah Lai Siangtho sungah David pen encik hi ci maw. In ah David pen Pasian in maipha pia in tonpih in ompih in ah gal khat khit khat gal zo in ah tuate tungtawnin ah Saul tungah hazatna lungsim nei. Khatvei ciangin ah, Pasian hong ompihnate sungah zong maw tawh eite phawkkhak loh zehna tampi zong kituak kha hi cih hih tangthu tungtawnin ah, Topa hong hopihna ka mu a, tua khit ciangin ah, a tomin gen ni in ah Jonathan pen Saul i tapa ci ni, Saul i tapa hi in ah David le Saul hong kiho tak ciangin ah Filistia pa a zawh khit ciangin ah a pa tawh a kiho lian laitakin e ci ve maw. Samuel nihna sung mah om in ah Jonathan lungsim sungah a pumpi a it zah in ah David pen it hi ci mawk e maw. In ah i pumpi it zah mi khat it ding cih pen a baih het lo thu maw. A hangin ah David in ah Jonathan tungah bangmah zong hih nai vet lo napi in ah Jonathan in a pumpi it zah mah in ah David tungah it hi ci. A hunte hong paipai, hong paipai in ah a pa Saul in ah David thah sawm, a thah sawmna Jonathan tungah a gen tak ciang Jonathan in a lawmpa David tungah gen ci ni. A tomin gen zauzau ni in ah tua ciangin ah Jonathan le David kam hong kiciam in ah Jonathan in bang ciam cih leh a nungta Pasian min tawh kiciam ing. Hih David innsung, innkuan sung panin ah Jonathan cikmah in ah paikhia ngei kei in kicih ciang dong a, a kiciamna, tua pen lawmta sungah maw tawh ki-itna taktak tawh khat le khat kizahtakna tawh kiciam in ah lawm kibawlna, meitahai ah fellowship kibawl uh hi cih pen hih lawmtate tungah kiphawksak hang maw. In ah khatvei ciangin ah ei hamphat nading, ei ang sunga dingin ah lawm i kikholhkhak leh tuni in ah Jonathan le David te i lawm kikholhkhakna etteh in ah ei mahmah ki-it mah bangin i pumpi zah mah i lawmte tungah citakin thuman in ah i nuntak ding cih thu masa in ah tua teng kigen hang ei. Gen lo ding ka ciang ka sungah hong phul valval ei ciangin ah hong gen veve ning in ah. Tua khit ciangin ah hih Lai Siangtho Samuel nihna a lian 9 a neu 1 pan 13na sungah David ci ni, hunte hong pai khen ni in ah, skip ni in ah, hunte hong pai tak ciang a David kumpi hong suak ci ni, tomin gen le hang. Tua khit ciangin ah khatvei David lungngai in ah hih Saul innkuan sung panin ah a dam lai om hiam ci-in ah hong kan ei ve maw. Hih a lian 9 a neu 1na kipan le hang. Tua pen bang hiam cih leh ka thulu piak in ah hehpihna in ah hong zongkhia hi ci. Tuni in ah i nuntakna sungah zong maw tawh, ei le ei pangpa kisa, ei le ei bangci dia, mai ngah kisa lo i om laitakin ah i Pasian itna in ah eite hong zongkhia den a, a hehpihna in ah eite hong ban den hi cih, kiphawksak hang maw tawh. Mephibosheth pen Jonathan le Saul kumpipa pen gal sungah si ci ni, Filistia-te gal kuan laitakin ah, kithah in si in ah Saul bang hi leh zong a teipi galte khut sungah galte i lutan ding deih lo ahih ciang a, a thalpokpa kiangah hong dawt lum in ci-in kidawt lumsak e. A thalpokpa in ah dawt ngam lo ahih ciang a, amah pen tua a thal tungah boksuk in ah si ci ni in ah tangthu sungah, Lai Siangtho sungah kigen. Tua bangah a sih tak ciang a pen hih Mephibosheth pen kum 5 pha pan lai hi ci ve maw. Kum 5 pha panin ah tua kum 5 a phak naupangno khat a naukemnu in ah galtaipi, a galtaina pan a bung le beng a tai ahih manin ah Samuel nihna a lian 4 a neu 4 sungah en kik le uh cin, Mephibosheth pen kum 5 pha panin ah, a galtaina panin ah kia suah in ah a khete pen bai hi ci ve maw. Tua ciang kum 5 a phak pan a khebai pa khat, kicing lo pa khat pen galtaina sungah a om, kuamah in zong a phawk kha nawn lo, kuamah in zong a tel kha nawn lo khat pa David in ah, aw, Saul hang in ah a phawk hi lo zaw in ah, a lawm itpa Jonathan tungtawn in ah a kamciam uh hong phawk kik takteh, hih Saul innkuan sungah a om lai hiam ci-in ah hong zongkhia hi. Tuni in ah David munah i Pasian ci-in ah etsakna hi in ah, Jonathan munah i Jesu Khazih ci ni in ah, Mephibosheth ahih leh ei mihingte maw, khatvei ciangin ah mawhna sungah i kidiah laitakin ah haksatna tampi zong kithuak kha mah. Ahi hangin ah Pasian in a tapa tungtawn hong sepsakna in ah eite pen, eite hoihna, eite phatna, eite sepzawhna hi lo a, a itna in ah nang le kei hong zongkhia ahih man tuni in ah Pasian thu i thei hi hang. Halleluiah. Tua itna in ah a tawntungah hong zong a, tu-in zong hong zong a, zing ciang zong hong zong ding a, a tawntunga Pasian kiangah i tun mateng tua itna, hehpihna eite hong zongkhia den ding hi cih thu masa in ah kigen nuam hi hang. Tuni in ah tua Pasian hong zonna a sang mite tungah Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Mephibosheth nuntakna sungah zong, hua gamlakah, mataw, bangmah, kumpi inn sung panin galtai hi ta, nek le dawn haksatna mun a omna pen lo dil ci-in ah, tua tak pen lo no om lohna ci ve maw. Late 23 tang 2na ah, lo nona ah kei hong paipih a ci ve. Lo nona ah Pasian in ah eite hong tonpih mah ta se leh, tua Mephibosheth nuntakna sungah bangmah pian lohna, nim dildelna om lo, gamkeuna khuata ah galtai in, dipkua in, patau in, haksa in, a khete tang thei lo in, lam zong pai thei lo a, a om mipa tuni in ah ei nuntakna sungah zong Mephibosheth banga khatvei ciang lungkiatna, singimna, haksatna, natna, satna, tua khit ciangin ah mawhna in ah hong tuamcip thei zel mate. Tuni in ah tua sungah a om den ding Pasian hong deih lo a, nang le kei nuntakna a honkhia dingin Jesu Khazih hangin ah, a tapa Jesu hangin ah eite hong zongkhia Pasian ahih manin, tua hehpihna thupha a sang eite Topa'n ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua hehpihna in ah eite hong zong bek hi lo in ah, a nihna eite hong lungmuangsak hi maw. I Lai Siangtho i simna sungah Samuel nihna a lian 9 a neu 7na sungah bang om hiam cih leh, David in ama kiangah, lau kei in, bang hang hiam cih leh a pa Jonathan hangin nangma tungah migitna kong lak ding a, na pu Saul leitang khempeuh nangma tungah kong pia kik ding hi ci. Halleluiah. Tuni in ah Saul tungah a neihsa teng David in ah Mephibosheth tungah pia kik dingin ah kamciam pia hi. Luka a lian 15 a neu 21 pan hiam khat ah tapa taimang thu. A pa kiangah a gam ding teng khensak in ah, a tapa neu pen in ah a zat, gam teng a ngah khit tak ciangin ah pen mun dangah paikhia in sum pheng zatin ut ut a om. A khut sungah sum neng khat zong a cian nawn loh ciangin ah a om nading om nawn lo, a lawm a gual nidanga a neihsa lamsa a nekpih teng a dawnpih teng khat zong mu zo nawn lo ta. Tua leh i Lai Siangtho sungah i theihsa ci ni in ah, vokkhawina khatah hong lut, a nasep nading, an nek tawm ding, a lup nading, Kawlten ah cawkhin sa mataw, i nung ngap theih nading khat bek ngah kha leh ci-in ah vok an pia in ah amah lamah nuntak hong zong pen. Tua vok an pia in om laitakin ah vokte an pen phiau phiau ci-a ne ngel de maw, vok an piak a pia ngeiten thei ding ve a. A nek uh ciang nak lim hi ven, tu laitak bang gilkial mahmah lai ci leh. Hai ziahziah, hai ziahziah ding, ai cianga lim tuaksa lua e, bek vok an cih pen a bong sungah a kitheh maw, a bong sungah a kitheh ci ni. A tua pen bang phawk hiam cih leh, hua a pa inn a om lai-a a duhduh a deihdeih, a khut kawkkawkna ah a ngah cih pen hong tel ta. Tua panin ah bang phawk hiam cih leh, nidangin ah ka pa inn ah kisapna khat zong nei lo a, kei mahmah in ah ka ut ut a, ka lup hun a lum. I tate bang tulai hunte ci-in ah zan a lum hak uh, zingsang tho hak uh a ngeina uh e maw. Tho un ci leng zong kiphong zo mahmah lo. Ka tapa bel pa kei. Zingsang pen a ngeina dan e, amau pen a ngeina dan. Tuate lawmte ka dot leh, ha, 12 mang tho kei e, siam mah ci e. Tua le, aw, a ngei nai ve maw, khangnote. Ci-in ah kitel lian ci ni. In, tua pen hong phawk kik ta. Ui, ka pa in ah, ka an duh teng, ka meh duh teng ci-in ah, samyo hong pian kik ta, hong phawk kik ta. In bang hong khentat hiam cih leh, tu-in ah ka pa in ah ciah kik ding ci hong khentat. Mephibosheth pen zong, hua galtaina panin ah David in ah hong samkhia in, David in ah hong zong hi ci-in ah a khua ah mite in ah hong gen takteh, Mephibosheth nuntakna sungah dipkuatna le patauhna om kha ngelngel ding ngei ve. Hih Lai Siangtho ka sim laitak ka mitkhan bang bawl hiam cih leh, amah khuata ah gamkeuna simtham ah, a min zong gen ngam lo a, a bu kiukeu khat hi ding a. Kumpi inn panin ah Mephibosheth hong zong hi ci-in ah thu a zak takteh, tua zong pen midang kiang panin Saul nasem, inn nasem Ziba kiang pan a, aw, a tupa pa khat om lai hi ci a zak manin ah David in ah hong zongkhia e. Hong zon tak ciang a bang ci hiam cih leh, Mephibosheth nuntakna sungah dipkuatna patauhna mah tawh a om ding. Kumpi cih ciang a tua laitak a a pu kumpi hi nawn lo, a pa lah hi lo. In midang khat kumpi sem a, tua kumpi semte in ah tua kumpi guite, a masa kumpi gui khempeuh a that ngeina hi a, ngeina pai dan in ah. Tua ciang a amah a bukna pan a, a om laitakin ah, kei bang ci tam, thu hong khen tam, ka pu mawhna, ka pa mawhna ci bang a tampi tak zong ngaihsun kha ding. A yang ama ngaihsutna, linglawngna tawh, kumpi in David inn sungah hong lut takteh, David in ah bang ci hiam cih leh, Mephibosheth na ci. Ama zak ding a kigin pen thukhenna hi a. A yang in ah David in ah a lawmpa Jonathan tungtawn in ah itna le hehpihna nei ahih manin ah, tua a lawmpa tapa Mephibosheth pen itna tawh Mephibosheth ci-in ah na sam hi. Tuni-in ah nang le kei nuntakna sungah zong Topa in ah a awkhum tawh hong sam hi. Topa in ah ka ta aw ci-in ah itna tawh eite hong lamen in hong sam den ahi sanggamte. Tua Jesu hong sapna awnem a za dingin Topa mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Mephibosheth in ah na silapa hiau bing ei. Dana i sim a neu 7na sungah na pu Saul i leitang khempeuh na ngah kik ding a, a nihna bang ci hiam cih leh kumpipa sabuai ah an ne tawntung ding hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah na supna baina khempeuh na ngah kik ding a, nang pen mikhual in ah hong kikoih nawn lo ding a, kumpipa sabuai ah an ne khawm dingin ci-in ah tuni-in ah David in ah Mephibosheth tungah a gen mah bangin i nuntakna sungah hun khat lai-ah i mawhna hangah Pasian tawh i kigamlatna panin Jesu Khazih hong tatkhiatna, Jesu Khazih hong hotkhiatna hangin ah eite in ah midang hi nawn lo, sila hi nawn lo in ah Pasian ta Topa in ah hong koih ta hi. Halleluiah. Tuni tua Pasian ta i hih manin ah eite pen Pasian tawh a kikhawlkhawm thei, Pasian tawh a kipawlkhawm thei hi hang cih thu nihna kigen nuam hi hang. Tu le tu tawm a ding bek a David in ah Mephibosheth pen a kumpi inn sungah a sam hi zenzen lo. A thumna a tawntung a dingin a hehpihna kicing hi cih kigen nuam hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in ah Jesu hong tatkhiatna in tua na khang a ding bek lo a nuntak tawntungna ngah nading hi. Halleluiah. A neu 13na sungah Mephibosheth Jerusalem ah teng a kumpipa sabuai ah an ne khawm hi ci. Halleluiah. Keugaw gam panin ah an nek omna gam tangzaina Jerusalem ah kumpi David in ah tonpih a, tua munah ama dingin ah thupha ngahna mun hong suak ngiat ta hi. Lai Siangtho siamte in ah Jerusalem pen the city of God ci ve. Pasian khuapi, Pasian omna, Pasian hun khat lai-in ah a pate, mihau khat, kumpi gui khat pen in ah cimawh gentheihna om hi mah ta se leh, tuni-in ah David in ah Jonathan hangin a kamciam phawk kikin ama tungah migitna le hoihna lakin ah kumpi inn sungah an ne khawm dingin sam bek tham lo-in ah tua kumpi khuapi ahi Pasian khuapi Jerusalem ah a teng tawntung dingin ah a sam Mephibosheth bangin ah tuni-in nang le kei nuntakna sungah zong Pasian hehpihna in ah hong zongin, Pasian hehpihna in ah eite hong honkhia in, Pasian hehpihna in ah lungmuanna tawh a tawntunga Topa tawh a mang dingin ah eite hong tan khin zo hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni-in ah ka tawpna dingah Late 16 tena i simna tang 1na sungah, nang ka Topa na hi hi, nang tawh loin hoihna ka nei kei hi, ci-in ah Late laphuakpa'n ci. Tuni-in ah nang le kei nuntakna, tuni-in ah Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna, Pasian hoihna, Pasian migitna i san theih nadingin Siapa in zong zingsang lamin ah Bible study hong pia. I sep man hi lo, i thalawh man hi lo, eite hanciamna hang hi lo, eite i maipha zonzawh manin ah tua hehpihna a tangte hi het kei a, Pasian hong hehpihna in maipha hong ngahsak man hi cih kiphawksak nuam hi hang. Tua hehpihna in nang le kei a ding a kicing den hi. Tua hehpihna in nang le kei a dingin ah a om den tawntung hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hehpihna a tang dingin Topa i tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Pasian, nang lo tawh kei hoihna nei kei. Pasian, nang lo tawh kei bangmah kalsuan zo. Pasian, kei sepna hi kei, kei hanciamna hi kei, kei thalawhna hi kei. Nangma hoihna, nangma migitna, nangma dikna in kei hong ban kha a, tua in ah hong huam kha ahih manin ah tuni-in ah nang lo tawh ken hoihna nei keng, ci-in ah Late laphuakpa'n a ci ahi. Mephibosheth nuntakna sungah zong khebaipa khat, nasem zo lo pa khat, mi in an piak cianga an ding pa khat, mawhna, tuni-in ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh khebai i cih pen mawhna pungtanan sang maw, a piak uh pongsaung taw a ya ci ve. Mawhna lim ahi. Khebai mah bangin ah langbai, i lungsim bai, i nuntakna bai, i kha bah in ah i om laitakin Jesu hangin ah Pasian in ah a hehpihna ei hong tangsak a, hong samkhia in, keugok gam panin lonona munah hong tonpih i biak Topa Pasian hi. Tuni-in ah i natna, i lungzinna panin damna le gualzawhna hong galkahpih i Topa Pasian hehpihna nang le kei a ding kicing den hi. Tua Topa minthanna tang ngiat ta hen la, tuni-in ah Mephibosheth a bang i nuntakna, guntui luanna ah lonona munah hong tonpih Pasian mah ci-in ah phawkin, hih ciang dongah i nuntak theihna, Pasian min i phat theihna, Pasian tungah lungdam i koh theihna in ah Topa hong sepsakna hi, ci-in ah kipulak nuam hi hang. Ka nungah hong zui un la, nang ka Topa na hi hi. Nang tawh loin hoihna ka nei kei hi. Tua kammal tuni-in ah inn ah ciahpih tek ding hi hang. Tuni-in ah ei sep man a, ei maipha zong zawh, ei sumpi piak zawh man, eimah in i sep zawh man hi het lo a, Topa hong hehpihna hangin ah Pasian ta a tang theite hi hang. Tua Topa in ah a tate tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah dingto ni in ah, Kalate bel den ah sa nawn dah ni in maw. Nungkal le tukal pen a jet ci a kipai lenlen hi in ah, high speed tawh kitai khia ta ding hi in ah. Phatna pahtawina Topa nang a hi, mate, minthanna khempeuh nang a hi. Keima siangthona nang a hi. Hih ciang dong ka tun theihna Topa nang a hi, ci-in ah Sia Sian in ah hehpihna sim loh ci-in ah la phuak ka lungsim sungah hong sukha mah. Lamakaite kiang ka piak ciangin ah, ci-in. Tuni-in ah hih la tungtawnin ah zong Topa khatvei ka khitui hong luangsak hi. Tuni-in ah Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Topa, nang tawh loin ah kei bangmah hoihna nei keng. Nang tawh loin ken dikna a tang thei hi keng. Topa, nangma hehpihna in kei hong zongin, nangma hehpihna in hong bankha in, Topa, tua nangma hehpihna in ah kei a dingin ah lungmuanna le a tawntung a ding kicinna nong hihsak den man in ah Topa lungdam ing ci-in ah Pasian tungah lungdam ko ding hi hang. Galatia lian 4 a neu 5 sungah, tua ahih manin note pen sila hi nawn loin Pasian tate na hih manun Pasian in ama tate a ding a koih khempeuh note tungah hong pia ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in tua hehpihna in eite hong banin hong zong ahih manin ah, eite in ah Jesu Khazih hong tatkhiatna hangin Pasian in ah ngah kha hang a, Pasian tate hi hang. Pasian ta i hih manin Pasian in ei a ding hong koihsak hoihna khempeuh a ngah khin ta hi hang. Halleluiah. Tua Jesu Khazih hangin ah gualzawhna a ngahte hi hang. Jesu Khazih hangin ah damna a ngahte hi hang. Jesu Khazih hangin ah lungnopna le khamuanna a ngahte hi hang. Topa in ah hong lawng ngiat hen la, tuni in ah nang sungah khamuanna om nai kei leh tua khamuanna Jesu Khazih hangin Topa in hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah na dam lohnate Topa in ah amah mah in ah singlamteh tungah hong thuaksak khin zo hi. Topa, ka zawngkhalna panin nangmah hehpihna kicing tuni in ah hong theisak na hih manin lungdam ing ci Pasian tungah lungdam ko ding hi hang. Topa, nangmah hehpihna kote a ding kicing ei Topa, lungdam ung ei. Oh, hih ciang dongah hong tonpih nangmah hehpihna hang bek mah. I tak het lopi mah ka kilawm man uh hi kei ei Topa. Nangmah maipha zon zawh man zong hi kei ei. Kilawm lopi mah, i tak het lopi mah. Ta dingin hong sang a, oh, tuni in ah nangmah tawh ankuang a um khawm dingin, nangmah tawh a mang tawntung dingin nuntak tawntungna hong ngahsak na hih manin na min siangtho hong pahtawi ung. Na tapa sisan hangin ah tuni in ah a siangthote ka hi ta uh hi. Tua sisan manphatna tuni in na tate sungah nangman hong pulak ngiat ta in. Tua sisan hangin ah sianthona, oh Topa, a ngah ka hih mah bangun nangmah in Topa Pasian aw, tuni in ah ka lungsim, ka ngaihsutna uh, ka gamtatna uh hong siansuah ngiat ta in. Nangmah sisan sawpsiangna a ngahte ka hihna uh, ka nuntakna sungah nangman hong laktel inla teci hong pang ngiat ta in. Nisimin ka lungsim panin ka mawhna uh, ka kam panin ka mawhna uh, ka gamtatnate panin ka mawhna uh, theipipi a ka mawhna uh, ka theih loh kala ka bawlkhak mawhnate uh tuni in na tapa Jesu Khazih hangin hong maisak zo khin na hih manin na min siangtho hong phat ung. Oh, tuni in ah tate cihza, gamluahza ah hong koih na hih manin zong na tungah lungdam thute hong ko ung. Topa, nang lo tawh kote in hoihna khat zong nei het kei mah ung ei. Nangma hoihna, nangma miginna hangin le Topa, tuni in na tapa Jesu Khazih diktanna nong ngahsaknate hangin na min siangtho hong phat ung. Tua hehpihna thupha in Topa, a sang na tate khat ciat a nisim ka nuntaknate sungah nangma hoihna teci a pangpang ngiat dingin ka nisim nuntaknate uh nangman hong puahpha inla, lam hong pi inla, thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangman hong piaksa thupha hehpihna kicing hi ci-in lungdam ko ing le tuni biakpiakna khempeuh sungah Topa, na min hangin ka sepna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Jesu min suang na khut siangtho sungah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Topa i vekpi in thupha hong pia hen aw.